mñă klei khăng, klei mĭn klei ngă sa ai. Leh anăn drei nao sang Aê Diê, bi ƀuăn rơ̆ng ti anăp Yêsu. Jih klei hdĭp, klei khăp amâo bi klah ôh. Ơ Yang hơi ih thâo mơ̆, drei jing mniê pô bi rŭ yom, jih bruă yŏng ama, drei rŭ yom ti tluôn. Wăt lăn drei, wăt lăn dlăng, drei đăo knang sĭt kơ Aê Diê, jih klei hdĭp, drei ƀuăn êpan bi dhŏng yom. Mơ̆ng yuôm bhăn drei mơ̆ng đru yơh, yŏng hŏng drei ngăn yak ngăn. Sa klei khăng, klei mĭn klei ngă sa ai. Leh anăn drei nao sang Aê Diê, bi ƀuăn rơ̆ng ti anăp Yêsu. Jih klei hdĭp, klei khăp amâo bi klah ôh. Ơ Yang hơi ih thâo mơ̆, drei jing mniê pô bi rŭ yom, jih bruă yŏng ama, drei rŭ yom ti tluôn. Wăt lăn drei, wăt lăn dlăng, drei đăo knang sĭt kơ Aê Diê, jih klei hdĭp, drei ƀuăn êpan bi dhŏng yom. Ơ Yang hơi ih thâo mơ̆, drei jing mniê pô bi rŭ yom, jih bruă yŏng ama, drei rŭ yom ti tluôn. Wăt lăn drei, wăt lăn dlăng, drei đăo knang sĭt kơ Aê Diê, jih klei hdĭp, drei ƀuăn êpan bi dhŏng yom. Bruă mjing ung mô̆ mnuih drei kbiă mơ̆ng Yêhôwa. Yêhôwa bi gai dôk hjăn kơ amâo mơak ôh. Kâo kơ Yêhôwa pơm dlăng kơ diih dua, leh anăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ung mô̆ mrâo. Hlăm war Êđen siam sĭn Yêhôwa lŏ mjing, digơ̆ dua jing ung mô̆ Yêhôwa mjing. Kâo kơ Yêhôwa pơm dlăng kơ diih dua, leh anăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ung mô̆ mrâo. Pô đru anăn jing mniê yơh, anăn gơ̆ H'Êwa. Sa čô pô đru dôk mbĭt hŏng Y-Ađam. Kâo kơ Yêhôwa pơm dlăng kơ diih dua, leh anăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ung mô̆ mrâo. Yêhôwa mâo klei mơak dôk mbĭt hŏng diih, bi mguôp diih hlăm klei khăp jăk hlŏng lar. Kâo kơ Yêhôwa pơm dlăng kơ diih dua, leh anăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ ung mô̆ mrâo. Ung mô̆ Yêhôwa tŭ bi mguôp hŏng klei khăp, srăng mâo klei hơêč hmưi klei jăk jĭn sĭt nik. Kâo kơ Yêhôwa Tlam anei drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, dôk mbĭt hŏng jih jang dua sang Aê Diê, dua găp djuê, snăn yơh dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Jung mâo klei bi kuôl kă klei Êđê, snăn yơh mâo klei hơ̆k mơak êđăp ênang dua găp djuê. Snăn tlam anei drei truh ti krah sang Aê Diê, sang Aê Diê ƀuôn Kram. Snăn êlâo hĭn lŏ kkuh kơ khua pô mtô kiă dua sang Aê Diê, snăn ama Simeôn leh anăn ama Kesia. Snăn lŏ kkuh kơ jih jang khua pô mtô dưi truh tlam anei, leh anăn khua pô mtô quản nhiệm kjuh boh sang Aê Diê ti Êa Tiêu jing ama Đoan dưi truh mbĭt tlam anei msĕ snăn. Anăn jih jang khua pô mtô. Snăn kâo bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang dua găp djuê dưi truh mđrăm mbĭt ti krah sang Aê Diê tlam anei mâo klei bi kuôl dua hlâo hlăk ai, sa ti ƀuôn Jung, sa ti ƀuôn Kram. Anăn bi mni lač jăk kơ Aê Diê jih jang klei jăk Aê Diê brei kơ drei, snăn yơh anei jing tal êlâo hĭn drei mâo klei mkŏ mjing ti krah sang Aê Diê ƀuôn Kram drei. Msĕ snăn. Snăn drei ăt dôk dơ̆ng, snăn kâo khua pô mtô Aê Khendi, hriê anăp wah lač pŏk. Haleluya, haleluya, mni Khua Yang Aê Diê Ama hmei hlăm anăn Yêsu Krist. Mtao phung mtao, Khua Yang phung khua yang, pô năng hmei kkuh mpŭ, pô năng hmei hơêč hmưi, lač jăk kơ jih jang klei jăk Ih dôk mbĭt kiă kriê wê anak leh hmei, boh nik nak Ih hrih mjing hmei hŏng hruê lăn leh Ih brei kơ hmei mâo êwa hdĭp. Leh anăn Ih mơh lŏ bi mguôp hmei, Ama ah, dơ̆ng mơ̆ng aduôn aê hmei đưm dih truh kơ hmei hruê anei. Klei jăk Ih amâo tuôm mlih ôh. Anăn bi mni kơ Ama, kyuadah tơdah leh Ih hrih mjing mnuih hmei, tơdah mnuih hmei dôk hjăn, Ih lač amâo jăk ôh, Ih mjing sa čô pô đru. Nĕ tinei yơh, kyua Ih pô mjing sa pô đru ti krah sang Aê Diê ƀuôn Kram, bi mguôp hŏng sang Aê Diê ti ƀuôn Jung, mjing sa kđeh hlăm Ih, ơ Ama. Anăn hmei bi mni Ih kyua sa anei hmei mâo klei bi mguôp tlam anei nao kơ hdră klei bi kuôl kă sa jao diñu dua. Snăn bruă aguah hnuê jing leh leh klei bi kuôl kă tui si klei bhiăn aduôn aê hmei đưm. Nĕ anei nao hdră kkuh mpŭ hŏng klei doh jăk ti anăp Ih. Êlâo hĭn, kâo Aê Diê tlâo čô yang srăng ngê̆ ală Ih dlăng ti anôk hmei kkuh mpŭ mni Ih anei. Kơ hdră hmei srăng bi kuôl dua čô phung amuôn adei adei đeh hmei tinei. Akâo kơ Aê Diê tlâo čô yang srăng hơêč hmưi tuh klei jăk jĭn hlăm jih jang bruă hmei srăng ngă. Êlâo hĭn, akâo Ih hơêč hmưi tuh klei jăk jĭn kơ pô kiă hdră. Tuh Yang Mngăt Jăk Ih klei thâo mĭn klei knhâo mơ̆ng Ih pô dôk mbĭt hŏng gơ̆ kiă mâo klei knhâo mơ̆ng Ih, leh anăn klei myang Ih kiă kriê, brei gơ̆ gai tui si klei Ih pô dăp. Akâo kơ Aê Diê dôk mbĭt mơh hŏng pô gơ̆ đĭng, leh anăn dôk mbĭt hŏng êpul hla ai mmuñ, dôk mbĭt hŏng jih jang dĭng buăl Ih srăng dlăng klei blŭ, wăt mđĭ ai, wăt nao klei bi kuôl, wăt wah lač hơêč hmưi. Ơ Ama, hlăm jih jang hdră hmei ngă tlam anei, hmei myơr Ih kơ Ih, kyuadah Ih jing Aê Diê, pô hrih adiê lăn ala, pô brei kơ hmei klei yuôm bhăn. Kyuadah Ih bi mguôp leh aduôn aê hmei đưm, nĕ anei hmei ăt dôk djă pioh klei bi mguôp anăn, băm kơ hmei ară anei hĭn, Ama ah. Anăn klei khăp anei yơh Ih mtă mtăn leh, Ih êbat bĕ hmei hŏng klei khăp, msĕ si Ih khăp leh kơ hmei. Snăn mơh Ih mtă mtăn leh kơ hmei, anăn brei êbat hŏng klei khăp. Klei khăp mơ̆ng Ih brei kơ hmei dôk mđrăm mbĭt ti krah anôk bi kuôl anei. Čiăng mă mơ̆ng klei diñu dua ung mô̆ mâo klei bi hmô. Dĭng buăl Ih srăng khă mă klei blŭ, lŏ bi hriăm, bi mñă jih jang hmei, brei hmei êbat djŏ tui si klei Ih pô mtă mtăn leh mơ̆ng aduôn aê hmei đưm, hlŏng truh kơ hmei ară anei hĭn. Anăn hmei myơr jao jih mmông kkuh mpŭ Ih dôk mbĭt kiă kriê, mơ̆ng anei hlŏng truh kơ mmông bi ruê̆ mbloh, hŏng klei êđăp ênang hmei myơr kơ Ih, wah lač akâo hlăm anăn Pô Mtlaih hmei Yêsu Krist. Amen. Snăn aguah anei, tlam anei, snăn drei čuê hdră klei bi kƀĭn kkuh mpŭ, krah klei bi kuôl ung mô̆ tlam anei, snăn kâo kơ êpul mmuñ. Êpul sang Aê Diê ƀuôn Kram. Snăn bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ êpul mmuñ. Snăn klei anei drei čuê hdră klei kkuh mpŭ Aê Diê. Snăn akâo kơ dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô Ama Đênar hriê kơ anăp dlăng klei Aê Diê blŭ. Snăn akâo jih jang sang Aê Diê drei ngô̆ dơ̆ng hŏng klei mpŭ klei Aê Diê blŭ. Mni kơ Aê Diê, kâo dlăng klei blŭ hlăm hdruôm hră Êphêsô, kdrêč 5, êlan 1, 2, êlan 21 truh êlan 23. Brei diih jing phung tui Aê Diê, msĕ si phung anak ñu khăp êdimi. Khăp bĕ hlăm klei khăp, msĕ si Krist khăp leh kơ drei, leh anăn săn asei mlei ñu pô kyua drei, jing mnơ̆ng myơr leh anăn mnơ̆ng ngă yang ƀâo mngưi kơ Aê Diê. Brei diih bi gưt dơ̆ng diih hlăm klei huĭ mpŭ kơ Krist. Ơ phung mô̆, brei diih gưt kơ ung diih msĕ si kơ Khua Yang. Kyuadah ung jing khua kơ mô̆ ñu, msĕ si Krist jing khua kơ phung sang Aê Diê. Phung sang Aê Diê jing asei mlei ñu, leh anăn ñu jing pô bi mtlaih kơ asei mlei. Msĕ si phung sang Aê Diê gưt kơ Krist, msĕ snăn mơh brei phung mô̆ gưt kơ ung diñu hlăm djăp mta klei. Ơ phung ung, brei diih khăp kơ mô̆ diih, msĕ si Krist khăp leh kơ phung sang Aê Diê, leh anăn săn asei mlei ñu pô kyua gơ̆, čiăng pioh brei gơ̆, tơdah leh ñu bi doh gơ̆ hŏng êa klei ñu blŭ, čiăng kơ ñu dưi pioh phung sang Aê Diê kơ ñu pô hŏng klei guh kơang, amâo mâo anôk čhŏ, amâo mâo anôk kčŭng, amâo mâo mnơ̆ng msĕ snăn ôh, čiăng kơ gơ̆ dưi jing doh jăk, amâo mâo anôk jhat ôh. Msĕ snăn mơh, brei phung ung khăp kơ mô̆ diñu msĕ si kơ asei mlei diñu pô. Hlei pô khăp kơ mô̆ ñu, khăp kơ ñu pô. Kyuadah amâo tuôm mâo sa čô êkei bi êmut kơ kđeh ñu pô ôh. Ƀiădah ñu čiêm rông leh anăn khăp kơ gơ̆ msĕ si Krist răng kriê kơ phung sang Aê Diê, kyuadah drei jing jơ̆ng kngan hlăm asei mlei ñu. Kyuadah klei anăn sa čô êkei srăng lui amĭ ama ñu, leh anăn bi mguôp hŏng mô̆ ñu, leh anăn jih dua diñu srăng jing sa. Klei anăn jing sa klei hgăm prŏng. Kâo blŭ klei anăn bi hmô hŏng Krist leh anăn phung sang Aê Diê. Ƀiădah brei grăp čô diih khăp kơ mô̆ ñu msĕ si ñu khăp kơ ñu pô, leh anăn brei mô̆ mpŭ kơ ung ñu. Snăn bi mni lač Aê Diê, lač jăk kơ dĭng buăl ñu khua pô mtô, snăn akâo jih jang sang Aê Diê drei dôk gŭ. Snăn tluôn anei nao drei srăng hmư̆ dĭng buăl Aê Diê srăng mđĭ ai hŏng klei Aê Diê blŭ, snăn akâo kơ êpul mmuñ ti krah sang Aê Diê drei ti ƀuôn Jŭng. Mrô 327. Drei bi mni kơ Aê Diê lač jăk kơ êpul mmuñ, drei sang Aê Diê drei ti ƀuôn Ngŏ ih. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê kơ tlam anei, snăn drei srăng nao kơ klei hmư̆ klei Aê Diê blŭ. Snăn lŏ sa blư̆ kâo jih jang sang Aê Diê drei, hmư̆ dơ̆ng, snăn kâo kơ dĭng buăl Aê Diê kâo pô mtô Ama Sênô brei kơ anăn. Drei bi mguôp kâo hlăm klei wah lač. Aê Diê Ama hmei hlăm anăn Yêsu Krist, mni lač jăk kơ ih. Ih jing Aê Diê pô ti dlông hĭn, pô myang hĭn, pô hrih adiê lăn ala leh jih jang mnơ̆ng. Wăt hmei anak mnuih jing mnơ̆ng ih hrih mjing leh tui si rup ih, ih brei wah hdĭp, ih brei klei hdĭp kơ hmei. Hmei mni jăk kơ ih. Leh kyua klei jăk ih mjing leh phung anak mnuih hmei. Mâo êkei leh anăn mniê, mơ̆ng anei ih hrih êkei êlâo, mniê êdei. Kyua anăn tlam anei ih mâo hdră jăk ih dôk mbĭt hŏng dua boh sang Aê Diê, dua găp djuê, êkei leh anăn mniê, mdê ƀuôn, ƀiădah ñu bi mguôp jing sa. Ară anei, klei bi kuôl kă sa jao ti anăp amiêt awa khua mduôn, tui si klei bhiăn găp djuê Êđê ruê̆ leh. Tlam anei hmei lŏ mŭt adŭ doh jăk nao ti anăp ih. Srăng mkra klei bi kuôl doh jăk, êlâo hĭn kơ jih jang hdră. Kâo dôk anăp phung sang Aê Diê ih, mâo klei mtă mtăn kơ phung mra klei bi kuôl, leh anăn jih jang hmei phung sang Aê Diê, ih ƀuh hlăm kâo klei kƀah awăt, klei hơăi mang, ih pap brei kâo, ih srăng đru kâo jih jang klei blŭ mơ̆ng ih pô. Brei kơ êđăp ênang klei jăk jĭn ih mơ̆ng phŭn truh ruê̆, kâo myơr mông anei kâo wah lač hlăm anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Phung sang Aê Diê ti gŭ. Mni kơ Aê Diê, lŏ kkuh kơ dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô kiă sang Aê Diê ti xã Ea Tiêu, khua pô mtô Ama Đoan, leh anăn jih jang điểm nhánh, leh anăn khua pô mtô kiă sang Aê Diê ti ƀuôn Kram, Ama Kisia, leh anăn jih jang phung khua pô mtô dơ̆ng mơ̆ng ƀuôn Jŭng, leh anăn tinei khua pô mtô Aê Khăn Di, leh anăn pul khua sang yang, leh anăn dua nah găp djuê, êkei leh anăn mniê. Snăn, tĭng amiêt awa khua mduôn, jih jang drei phung sang Aê Diê truh hŏng klei hơ̆k mơak. Drei lač kkuh kŭm nŭm nap. Kyua dua čô hlei Aê Diê mâo klei bi mguôp leh diñu. Snăn klei khăp diñu mâo leh. Klei khăp diñu truh kơ amĭ ama, truh kơ awa amiêt. Leh ƀiădah kơ anăn ñu truh kơ dĭng buăl Aê Diê. Nah, hruê anei jih jang hdră diñu dăp mkra truh mông srăng nao ti anăp Aê Diê, anăp phung sang Aê Diê, anăp amiêt awa dua nah. Snăn aguah knuih drei bi leh jih jang bruă. Kơ anăn tlam anei, êlâo jih jang hdră, drei ăt čiăng mâo klei Aê Diê blŭ. Klei blŭ kơ drei jing phung anak čô ƀuôn sang kơ Aê Diê. Klei blŭ jing sa klei mtă mtăn đru drei. Leh čiăng kơ drei hdơr mă yua kơ klei hdĭp drei. Boh nik klei mtă kơ hlâo ung mô̆ srăng bi kuôl anei. Čiăng Aê Diê srăng đru diñu, Aê Diê thâo săng. Kơ jih jang klei Aê Diê bi mguôp diñu srăng jing sa. Anăn drei thâo klei bi mguôp ung mô̆ djŏ mơ̆ng mnuih drei ôh, ƀiădah mơ̆ng Yêhôwa Aê Diê. Tui si klei Aê Diê blŭ čih hlăm hdruôm hră Klei Mphŭn Dơ̆ng kdrêč 2 18, Yêhôwa Aê Diê lač amâo jăk ôh êkei dôk hjăn. Năng ai ñu ăt mâo phung êkei dôk hjăn. Ƀiădah Aê Diê lač amâo jăk ôh. Klei anăn jing sa klei amâo djŏ hŏng klei Aê Diê čiăng ôh, năng ai ăt Aê Diê mơh mjing. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê, snăn sa čô êkei, năng ai ñu mơ̆ng sang Aê Diê ƀuôn Jŭng. Snăn tui si Aê Diê bi mguôp ñu, ñu duah pô đru ñu jing klă grơh, jing ti sang Aê Diê ƀuôn Kram, anăn diñu dua srăng bi mguôp klă. Tui si klei blŭ čih hlăm hdruôm hră Klei Mphŭn Dơ̆ng. Năng ai ñu tinei drei amâo dlăng ôh Klei Mphŭn Dơ̆ng, kâo ăt mkra knŏng đŭt, anăn drei dlăng hlăm hdruôm hră Êphêsô kdrêč 5 êlan 21 truh 23. Snăn kâo dưm kơ anei hlăm êlan kliăng Êphêsô kdrêč 5 êlan 21, ƀiădah khua pô mtô ñu lŏ mlih êlan 2, êbat klei hlăm klei khăp msĕ si khăp kơ diih. Leh săn asei mlei ñu kyua drei. Anăn jing sa klei yuôm jăk. Anei lŏ wĭt Klei bi mguôp ung mô̆ jing kbiă mơ̆ng Yêhôwa Aê Diê. Snăn drei ƀuh klei bi mguôp ung mô̆ anei. Tơ Aê Diê mjing leh êkei, Aê Diê hrih mjing êkei. Aê Diê srăng brei kơ ñu klei dưi kiă kriê jih jang mnơ̆ng hlăm ala. Čĭm hlăm adiê, kan ƀiă sĭ, hlô, êbat ƀăn, trông ala djăp mta djuê mjeh, Aê Diê brei klei dưi kơ ñu, dưi kiă kriê. Ƀiădah Aê Diê ƀuh klei anăn amâo jăk ôh êkei dôk hjăn. Snăn klei kiă kriê amâo ênŭm djăp ôh. Adôk mâo klei kƀah, pia thiếu sót. Snăn Aê Diê brei kơ ñu pĭt, leh ñu pĭt, Aê Diê mjing, leh ñu pĭt anăn Aê Diê mă klang ñu, tĭng kơ điâo lŏ mjing kơ mniê. Leh mniê anei, Aê Diê atăt ba ñu kơ Ađam, klang mơ̆ng klang kâo, kđeh kđeh rah kâo. Leh ñu jing pô đru. Anăn drei thâo. Amâo djŏ êkei ôh nao duah, Aê Diê atăt ba kơ Ađam. Snăn diñu dua mâo klei bi mguôp hlăm klei Aê Diê mjing. Jing klei Aê Diê čiăng klei mjing lĕ bi lar. Bi lar găp djuê ana, mâo phung, mâo ƀĭng, mâo găp, mâo anak, mâo čô, bŏ lăn ala. Jing kơ klei Aê Diê mjing anei, knŏng sa čô, ñu lŏ mjing kơ mniê, brei pô đru, srăng ênŭm djăp, srăng kiă kriê jih mnơ̆ng Aê Diê brei. Snăn bi mni kơ Aê Diê wăt tơdah diñu amâo dưi lŏ djŏ tui si klei Aê Diê čiăng, amâo dưi gưt asăp Aê Diê ôh, ƀiădah klei dưi Aê Diê brei kơ diñu. Kyua klei anăn diñu bi mguôp kjăp mơ̆ng Aê Diê. Anăn drei čiăng lač klei bhiăn jing ung mô̆, jing mơ̆ng Yêhôwa. Amâo djŏ mơ̆ng mnuih ôh. Kyuanăn mnuih drei hriê tui bhiăn mơ̆ng klei Yêhôwa Aê Diê mtă. Kyuanăn kŏ drei čiăng hriăm đŭt tlam anei brei kơ mtă mtăn. Snăn kâo amâo thâo blŭ mtô lu ôh, knŏng kâo dlăng klei Aê Diê blŭ, brei kơ mâo klei mtă ƀiă kơ phung amra kơ klei bi kuôl anei, klei bhiăn ung mô̆. Hlăm klei bhiăn ung mô̆ mrô 1 lač ung mô̆ brei mâo klei huĭ mpŭ kơ Krist, anăn jing tal sa. Tal dua, ung mô̆ brei mâo klei bi gưt. Tal tlâo, ung mô̆ brei êbat hlăm klei khăp. Snăn tlâo kdrêč prŏng anei, drei klah čŭn knŏng đŭt, ñu dŭm mông kâo srăng blŭ, kơ êmuh leh khua pô mtô kiă sang Aê Diê anei dŭm mông, dŭm mnĭt ih brei kâo blŭ. Dŭm čiăng blŭ, ñu lač. Mơ̆ng djăp, kâo lač amâo dưi djăp ôh. Ñu dŭm mông, dŭm mnĭt kâo srăng blŭ. Drei srăng thâo êdei. Snăn, tal sa drei lač, ung mô̆ brei mâo klei huĭ mpŭ kơ Krist. Snăn, grăp čô drei jing phung đăo kơ Aê Diê, kyua drei mâo klei huĭ mpŭ kơ Krist. Huĭ mpŭ kơ Aê Diê, drei dưi truh ti sang bi kƀĭn kkuh mpŭ anôk doh jăk. Leh anăn hlâo ung mô̆ mrâo amra kơ klei bi kuôl anei. Kyua klei ñu huĭ mpŭ kơ Krist. Ƀiădah klei huĭ mpŭ kơ Krist, mơ̆ng anei kơ tluôn ka ênŭm djăp ôh. Anei jing msĕ si knhuang diñu srăng êbat hlăm klei hdĭp mrâo. Bước vào con đường mới, êlan mrâo. Kyua klei bi mguôp ung mô̆, klei mjing ung mô̆ anei jing srăng êbat hlăm klei hdĭp mrâo. Mrâo sa mô kâo čiăng lač. Mdih mbruê, Jôlê ñu hdĭp hŏng amĭ ama ñu ti ƀuôn Jŭng. Leh sa čô hla ai kơ anei, mdih mbruê ñu hdĭp hŏng amĭ ama ñu. Ƀiădah leh srăng mjing diñu ung mô̆ klă. Diñu dua srăng jing sa kđeh, diñu srăng êbat hlăm klei hdĭp mrâo, klei mkŏ mjing mrâo. Snăn ñu srăng bi klah hŏng amĭ ama. Diñu amâo lŏ dôk hŏng amĭ ama ôh, tui si klei bhiăn djŏ. Kyua êkei lui amĭ ama srăng dôk hŏng mô̆ ñu. Ñu pia không còn tùy thuộc với cha mẹ. Snăn ñu srăng bi mguôp mbĭt mkŏ mjing klei hdĭp mrâo, dơ̆ng klei hdĭp kđeh, hlŏng kơ klei hdĭp duah ƀơ̆ng huă. Kyuanăn, drei čiăng lač, tơdah êkei mniê bi mguôp jing sa, drei kñăm jing sa, mrô sa gŏ sang huĭ mpŭ kơ Krist. Snăn drei gŏ sang huĭ mpŭ kơ Krist. Êbat tui si klei bhiăn Aê Diê. Leh êbat tui si klei bhiăn Aê Diê. Leh anăn mpŭ Aê Diê. gưt asăp mơ̆ng klei Aê Diê blŭ mtă. Kyuadah gŏ sang huĭ mpŭ kơ Krist, drei srăng jing drei čiăng lač, drei srăng bi kƀĭn. Bi kƀĭn kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Mmuñ wah lač dlăng kơ Aê Diê blŭ, drei srăng pioh klei hdĭp. Jing gŏ sang huĭ mpŭ kơ Aê Diê, čiăng lač gŏ gia đình lễ bái. Drei srăng dưm klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê trung tâm, ya trung tâm. Kính sợ Chúa, Yuăn lač, anăn drei huĭ mpŭ kơ Aê Diê, gưt asăp Aê Diê, êbat tui si klei Aê Diê mtă. Leh anăn tal tluôn drei srăng mâo klei jăk jĭn, anăn čiăng lač êbat, hjăn păn ñu pô. Dua ung mô̆ ñu srăng mâo klei jăk jĭn. Si klei jăk jĭn, leh, ñu klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa. Tui si klei blŭ čih, klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa jing kŏ kơ klei thâo mĭn. Kơ klei thâo mĭn, leh klei thâo săng jăk. Hlei pô tui hlue klei ñu mtă mâo klei thâo săng jăk. Klei bi mni dôk nanao hlŏng lar. Klei bi mni dôk nanao hlŏng lar hlăm diñu. Klei Mmuñ Hđăp mrô 111 êlan 10 blŭ kơ anăn. Snăn drei ƀuh klei huĭ mpŭ Aê Diê jing kŏ klei thâo mĭn. Snăn tơdah blŭ kơ klei thâo mĭn anei, lu drei săng nao ñu phung hriăm hră êlam, hriăm hră lu. Leh thâo mă bruă, arăng mâo mnơ̆ng mnuă, drei ngăn drăp prăk mah dŏ dô, kyua phung thâo mĭn yơh, dưi mâo jih jang mnơ̆ng. Ƀiădah klei thâo mĭn anei drei čiăng lač lĕ, klei hdĭp kpă ênô, doh jăk, êngeh êngal, djŏ guôp ti anăp Aê Diê. Snăn jing klei mĭn anăn, anăn mâo klei hdĭp jăk, diñu dua ung mô̆ diñu srăng hdĭp djŏ tui si klei Aê Diê mtă. Anăn jing klei huĭ mpŭ kơ Krist. Leh anăn ñu lŏ mâo klei jăk, klei huĭ mpŭ kơ Krist. Ñu snei jăk mơak grăp čô huĭ mpŭ kơ Krist, huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, leh anăn êbat hlăm êlan ñu. Ih srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng bruă kngan ih, leh anăn ih srăng mơak, leh anăn ih srăng mâo klei jăk. Snăn tơdah gŏ sang huĭ mpŭ kơ Krist ñu srăng mâo klei jăk jĭn hlăm klei hdĭp, hlăm kđeh, leh anăn wăt hlăm mngăt. Aê Diê srăng hơêč hmưi kơ klei hdĭp diñu, leh anăn diñu mâo klei tŭ dưn. Nao tuč leh mâo klei pap ti anăp Aê Diê, dôk nao mbĭt hŏng Yêhôwa Aê Diê. Anăn jing klei jăk jĭn. Klei jăk hlăm kđeh drei lač, ih srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng bruă kngan ih. Snăn diñu dua mkŏ mjing mă bruă dôk ƀơ̆ng huă, mâo klei hdĭp mda. Êdei lač drông ŭn jŭ, mnŭ yuôm. Êdei lač jih jang bruă diñu mă mâo klei myun, mâo klei đĭ kyar, mâo klei găl, mâo klei guôp, mâo klei djŏ. Tơdah sa čô pô huĭ mpŭ kơ Aê Diê, leh anăn êbat hlăm êlan ñu, leh anăn ih srăng ƀơ̆ng boh mơ̆ng bruă kngan ih. Ih srăng mơak, leh anăn ih srăng mâo klei jăk. Leh anăn čiăng blŭ, mô̆ ih srăng jing msĕ sa phŭn boh kriăk ƀâo mboh lu hlăm lam sang ih. Anăn ñu lač, phung anak ih srăng jing msĕ si kƀiêng ana boh ôliwơ jŭm jhưng huă ih, msĕ snăn pô huĭ mpŭ kơ Yêhôwa srăng mâo klei jăk. Kâo mĭn klei jăk anăn kơ pô huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê. Wơr bĭt drei čiăng kñăm kơ gŏ huă mrâo, ung mô̆ mrâo. Tơdah ñu dưm klei huĭ mpŭ kơ Yêhôwa Aê Diê ñu srăng mâo msĕ snăn. Snăn mâo lu snăk klei jăk, ƀiădah drei amâo dưi lŏ djăp mmông kơ drei srăng nao lu. Anăn drei čiăng dlăng, drei khăng mơ̆ng dlăng nao Klei Mmuñ Hđăp mrô 128, êlan 1 truh kơ 4. Ñu čiăng blŭ kơ mô̆, čiăng blŭ kơ phung anak. Ñu mâo lu klei hơêč hmưi jăk jĭn. Aê Diê srăng hơêč hmưi kơ phung hđeh hlăk anak čô. Leh anăn ñu mâo klei hdĭp jăk ti krah gŏ sang. Msĕ snăn. Kdrêč tal dua. Ung mô̆ brei mâo klei bi gưt. Si klei bi gưt. Hlăm hdruôm hră Êphêsô kdrêč 5 êlan 21, ñu blŭ snei: Brei diih bi gưt hdơ̆ng diih hlăm klei huĭ mpŭ kơ Krist. Brei diih gưt hdơ̆ng diih hlăm klei huĭ mpŭ kơ Krist. Snăn khua ƀĭng kna Y-Pôl lač: Ơ phung mô̆, gưt bĕ kơ ung diih. Hruê čiăng lač, ơ phung mô̆, hlei jing mô̆? Năng ai drei lač mô̆ mniê. Tui si drei lač mniê jing mô̆, ƀă ung jing êkei. Ƀiădah tui si klei Aê Diê blŭ ñu lač, jih jang drei jing phung sang Aê Diê jing mô̆. Hlei jing ung drei? Khua Yang Yêsu Krist, ñu jing pô kŏ. Phung sang Aê Diê jing mô̆ ñu, jing asei mlei ñu. Kyuanăn, êlâo hĭn ñu lač, ơ phung mô̆, gưt kơ ung diih. Msĕ si gưt kơ Khua Yang. Snăn phung mô̆ ñu srăng gưt. Srăng gưt kơ ung ñu msĕ si gưt kơ Khua Yang. Snăn hlăm klei bi gưt, hlăm klei hdĭp klei bi gưt, dơ̆ng mơ̆ng klei hdĭp dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, mă bruă knuă. Snăn êkei, mniê srăng gưt kơ ung ñu. Gưt djăp mta ară klei. Kâo dôk mĭn, êkei drei mâo klei hơ̆k yơh, tơdah lač lah. Kyuadah pô lač ơ phung, ñu blŭ snei, mâo hdruôm hră mkăn, ơ phung mniê mâo ung, gưt bĕ kơ ung diih, kơ mĭn êkei hơ̆k snăk ơ anei, ya mta klei drei čiăng, klei čiăng hlăm klei hdĭp, snăn drei srăng gưt, mô̆ drei srăng gưt, drei hơ̆k mơak yơh. Tơdah gưt, gưt djăp mta ară klei lač, wăt klei amâo djŏ, ăt gưt amâo dưi mơh msĕ snăn. Anei ñu drei, phung mniê, drei amâo mâo gưt msĕ si djăp mta wăt klei djŏ gưt, ya klei jing djŏ leh anăn jăk. Klei bi gưt hdơ̆ng găp jing jăk snăk. Tơdah amâo mâo ôh klei bi gưt, snăn klei srăng truh hlăm klei drei ñu mâo klei bi tăng, klei bi neh bi msao. Kyuanăn, ti čar ti Singapore, theo thống kê, vợ chồng ly dị, ly hôn, theo thống kê 1988, về sai lầm hôn nhân gia đình, hôn nhân gia đình ñu mâo 2023 ca ly hôn và ly dị. Kyua klei amâo mâo klei thâo bi mguôp hlăm klei khăp, anăn klei bi tăng hlăm klei hdĭp, amâo mâo klei djŏ vì sai lầm. Hlăm ênuk anăn kyua klei amâo thâo bi gưt, hdơ̆ng ung mô̆ ñu xảy ra chuyện truh kơ klei ly dị, klei bi tăng. Tơdah êkei čiăng sa mta mnơ̆ng, mniê amâo gưt. Mniê čiăng sa mta mnơ̆ng, êkei amâo gưt, đăm ra ñu bi kbưi. Ƀiădah jing gŏ sang phung huĭ mpŭ kơ Krist. Klei anăn amâo srăng truh kơ drei ôh. Snăn drei bi đup gưt hdơ̆ng găp drei srăng mâo klei jăk. Drei mâo ung čiăng điện thoại mô̆ amâo gưt. Bi mô̆ lŏ čiăng dŏ mkăn ung amâo gưt. Jih dua anăn ñu srăng mâu thuẫn hlăm klei hdĭp. Snăn anei akâo kơ Aê Diê srăng đru kơ hlâo ung mô̆ mrâo, čiăng kơ ñu thâo bi gưt hdơ̆ng diñu hlăm klei huĭ mpŭ Krist. Msĕ si phung sang Aê Diê gưt kơ Krist. Gưt djăp mta ară klei, ya klei jing djŏ, ƀiădah Khua Yang Yêsu jing pô kŏ drei jing asei mlei. Ară êkei jing pô huĭ mpŭ kơ Krist, ñu sa kơ jing gŏ sang. Leh anăn, kyuanăn lač, hlăm hdruôm hră Kôlôs ñu blŭ anei, ơ phung mniê mâo ung, gưt bĕ kơ ung diih. Đăm ngă khăng hŏng diñu ôh, anei snăn ñu lač. Brei phung mô̆ gưt kơ ung msĕ si djăp, gưt kơ ung diñu hlăm djăp mta klei, kyuadah ung jing khua kơ mô̆ ñu. Ung jing khua kơ mô̆ ñu. Snăn hlăm klei jing khua anei, drei thâo. Drei lŏ mă mơ̆ng klei Aê Diê blŭ, Aê Diê hrih êkei êlâo mniê êdei. Snăn êkei srăng jing khua kơ mniê. Leh ñu jing pô bi mtlaih, leh ñu jing pô srăng klam hlăm jih jang bruă. Drei thâo tui si găp djuê, klei bhiăn găp djuê Êđê drei đưm. Kyuadah, dơ̆ng mơ̆ng anăn truh ti ară anei, drei lĕ êkei srăng nao dôk sang mniê. Anăn lu arăng lač, mniê srăng gai, srăng gai êkei. Phung knŭk kna ñu khăng lač msĕ mơh. Kâo lač thâo wĕ, tơdah kâo lŏ ksiêm êlam, kâo lač hlăm klei anei. Jih jang mniê knŏng pia ana gŏ knŏng kna êsei. Ƀiădah klei gai gĭt hlăm jih jang bruă ăt êkei. Tơdah mâo klei bi kuôl ung mô̆, găp djuê Êđê drei msĕ mnuih, si drei ƀuh mniê bi mkra klei bi kuôl. Êkei. Ñu mă tĭng kơ dăm dei, tĭng kơ amiêt awa ăt êkei mơh srăng blŭ, amâo djŏ mniê ôh. Snăn drei mă klei hdĭp hlăm gŏ sang hruê drei mă phần gốc êkei, kơ Aê Diê hrih êkei êlâo mniê êdei. Mniê jing pô đru, jing awăt hlăm djăp mta klei. Sĭt nik tơdah êkei srăng dôk sang mniê, anăn ñu, mniê srăng mâo klei dưi hĭn kơ êkei. Ƀiădah klei anei, anăn ñu drei dôk sang čiăng lač. Êkei lui amĭ ama srăng nao dôk hŏng mniê, lu phung Drei lač lah. Klei bhiăn Êđê drei djŏ êdi. Lu phung lač, ơ, klei bhiăn Êđê djŏ, kâo lač. Amâo djŏ snăn ôh, klei Aê Diê blŭ ñu lač. Êkei lui amĭ ama ñu, nao dôk hŏng mô̆ ñu có nghĩa là lìa cha mẹ để xây dựng mái ấm gia đình mới. Ñu srăng mguôp mbĭt, ñu srăng mkŏ mjing klei hdĭp ñu amâo lŏ ih kơ amĭ ama ôh. Tal êlâo čiăng kơ mâo vốn amĭ ama srăng brei kơ diñu, ñu mkŏ mjing klei hdĭp diñu pô, diñu dua anăn. Dơ̆ng mơ̆ng klei hdĭp dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm klei huĭ mpŭ Krist anei êkei srăng jing khua. Êkei drei wĭt ra kế hoạch jih jang klei mkŏ mjing klei hdĭp mda. Hlŏng klei čiêm rông anak čô ta Aê Diê hơêč hmưi. Kyuanăn, êkei, jih jang bruă êkei sơăi, amâo djŏ mniê ôh. Đưm dih, mniê mâo klei suaih snăk hlăm klei hdĭp. Drei lač aguah ưm, mniê tăp, tăp êsŭk lah, hđeh mrâo ƀuh, hmei ƀu ƀiă, aguah ưm, anăn ñu hlăm blŭ 3 mông 4 mông, mnŭ yŭ, tăp mdiê suaih snăk phung mniê. Êkei dôk pĭt, iu đĭng, kâo tuôm hmư̆ klei anăn. Dŏ ñu pĕ dŏ tương dia, tương dia lah, mniê gơ̆ dôk tăp. Leh mniê tăp, gơ̆ knă êsei, leh knă êsei gơ̆ djăt êa. Prêč êla, gơ̆ lŏ duh ƀơ̆ng, leh anăn gui bŭng êa, ƀă liêu anak. Mniê nao êlâo êkei dôk êdei, êkei iu đĭng năm. Mniê suaih snăk. Bi ară anei, mâo klei bi mlih leh hlăm klei hdĭp mrâo. Aê Diê mă bruă, knŭk kna lăn čar dhŭng hdơr jing sa bi mguôp leh klei hdĭp mâo klei mlih, phŭn dô drei ngă pưk hma. Pưk hma pla mdiê, ară anei drei ngă pưk hma pla mdiê, cà phê, tiêu, sầu riêng, leh lu dŏ mkăn, mă bruă công ty, mâo klei hdĭp, mâo klei bi mlih. Msĕ snăn mơh Aê Diê čiăng ară anei êkei, hlăm klei huĭ mpŭ kơ Krist srăng ba anăp klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Leh anăn mniê srăng tui hlue jih jang dua bi mguôp. Jih jang bruă hdĭp ñu srăng mâo klei hdĭp đĭ kyar. Kyuanăn drei thâo H'Sara iêu kơ Abraham, si ñu iêu, khua. Ñu jing khua sĭt. Jih jang bruă ñu jing khua. Leh anăn pô nao êlâo hĭn, pô dăp jih jang bruă. Msĕ snăn. Msĕ si Krist jing khua kơ phung sang Aê Diê. Anăn ară anei drei jing phung sang Aê Diê, jing asei mlei Yang Krist. Jing Khua Yang ñu gai gĭt. Drei srăng gưt jih jang tui si klei Khua Yang čiăng. Msĕ snăn phung mniê srăng gưt kơ êkei. Gưt ya klei jăk djŏ hŏ. Gưt ya klei jăk djŏ. Snăn tơdah êkei ngă amâo djŏ ôh, anăn ñu dưi mơ̆ mniê srăng gưt. Kơ mĭn drei amâo gưt ôh, ƀiădah drei amâo tăng găl ôh, drei amâo ư ai ôh. Tơ klei ñu atăt gai amâo djŏ ôh. Ăt mâo phung êkei amâo mpŭ ôh kơ Aê Diê, ñu srăng gai gĭt gŏ sang amâo mâo djŏ hdră klei bhiăn ôh. Anăn gŏ sang ñu mâo klei rai, tan nát. Tơ gŏ sang huĭ mpŭ Krist mâo klei jăk hlăm klei hdĭp. Anăn tui si klei Aê Diê ñu mtă, anăn čiăng Aê Diê srăng đru leh dôk mbĭt. Leh ñu jing pô bi mtlaih kơ asei mlei, bi mtlaih anăn či lač. Êkei jing pô bi mtlaih klei gun kpăk hlăm gŏ sang, hlăm jih klei hdĭp, hlăm klei mă bruă knuă. Hlăm klei knap mñai, klei ruă duam, nao mdrao mgŭn. Ya mta bruă klei dleh dlan, êkei nao êlâo. Ăt mâo hlăm gŏ sang. Êkei amâo lŏ êbat ôh, kâo ƀuh ti ƀuôn hmei leh, kâo amâo thâo ôh ti ƀuôn drei, hlăm ƀuôn drei mơh. Ñu lač kơ kâo tơdah mâo bruă klei čiăng. Snei yơh, kâo dê, ayŏng ñu ah, ñu iêu. Snăn arăng amâo lŏ kpư̆ hiu ôh yơh, kâo yơh sim lŏ ngă kâo lač. Snăn nao kơ pô ya mta klei čiăng ñu sơăi. Jih jang bruă ñu sơăi. Snăn bruă anăn amâo jing ôh, bruă anăn amâo siam amâo jăk ôh. Ñu mâo lu anôk kƀah klei thiếu sót djăp mta klei mĭn mniê. Amâo djŏ kâo myăp drei phung amai adei, amuôn adei phung mniê ôh, ƀiădah êkei, drei mă mơ̆ng klei Aê Diê blŭ, leh êkei mâo klei thâo mĭn huĭ mpŭ kơ Krist. Snăn Aê Diê hơêč hmưi. Anăn lač jăk Aê Diê, jih jang anăn êkei jing pô bi mtlaih klei gun kpăk hlăm gŏ sang, hlăm jih jang bruă, hlăm gŏ sang, hlăm klei huĭ mpŭ Aê Diê msĕ mơh. Êkei srăng nao êlâo. Anăn drei ƀuh grăp boh sang Aê Diê. Ti sang Aê Diê ƀuôn Kram, anăn kâo amâo thâo ôh. Lu êkei amâodah mniê hlăm klei mmuñ bi mni kơ Aê Diê. Ti sang Aê Diê drei ti ƀuôn Jŭng. Ti sang Aê Diê drei dih, djŏ kơ hưn tơ ƀuôn prŏng mnuih lu. Phung đăo, 1730, hơn 30 người, 410 hộ, gần 900 báp-têm. Ƀiădah phung mmuñ bi mni kơ Aê Diê, phung êkei ƀiă snăk. Phung mniê ñu mâo lu êngŭm. Anăn drei ƀuh hlăm klei hdĭp myang, grăp boh sang Aê Diê, bruă mniê ñu mâo klei đĭ djăp mta. Ƀiădah klei Aê Diê čiăng êkei srăng nao êlâo hŏ, mniê srăng dôk dai. Anăn srăng mă tŭ klei jăk jĭn, klei hơêč hmưi mơ̆ng Aê Diê ti krah gŏ sang drei. Akâo Aê Diê srăng đru drei, leh phung êkei srăng klam jih jang ya mta klei guôn trŏ drei mâo. Bruă êkei, bruă êkei, bruă mniê, leh bruă mniê. Anăn yơh, čiăng Aê srăng bi hriăm đru drei gŏ sang drei ñu mâo trình tự djŏ tui si kbĭn mtă, srăng mâo klei jăk mơak. Snăn tal tlâo, ung mô̆ brei êbat hlăm klei khăp. Hlăm hdruôm hră Klei Aê Diê Blŭ drei mâo leh tinăn, êbat bĕ hlăm klei khăp. Msĕ si Krist khăp leh kơ drei, leh anăn săn asei mlei ñu pô kyua drei. Êphêsô kdrêč 5, êlan 2a. Kyuanăn klei khăp, ñu mâo lu klei khăp. Snăn tui si klei blŭ ñu lač, ơ phung ung. Hlei jing ung? Anăn drei phung êkei, êkei jing ung. Ung, ƀai jơlê si ngă ară iêu kơ ih. Êkei ih, ară jing ung. Snăn ơ phung ung, khăp bĕ kơ mô̆ ih. Khăp bĕ kơ mô̆ ih. Mâo phung êkei snăn amâo khăp ôh kơ mô̆ pô. Hlăm klei khăp tal êlâo, tơdah ung đơr ƀô̆, mô̆ đơr mdei, ung siam êkei, ung ƀăt êkei, mô̆ siam mniê, hlăk mrâo drei mâo klei jăk dlăng kƀăt. Ƀiădah tơdah sui leh, phung mniê gơ̆ amâo lŏ kriăng prăp ôh kyua anak, kyua klei dleh dlan, klei knap, klei dleh truh. Snăn dôk mĭn lŏ dlăng kơ pô mkăn. Amâo lŏ jăk ôh dlăng. Snăn nhắn tin, klei anăn amâo jing djŏ ôh. Ƀiădah klei khăp anei bloh kâo srăng lač. Hlăm klei khăp anei. Kyuanăn klei Aê Diê blŭ ñu, ơ phung ung khăp bĕ kơ mô̆ diih. Leh anăn ơ phung êkei mâo mô̆ ñu lač, khăp bĕ kơ mô̆ diih. Đăm ngă khăng hŏng ñu ôh. Kôlôs kdrêč 3 êlan 19. Đăm ngă khăng hŏng ñu ôh. Tăp năng drei phung êkei, tăp năng kâo pô msĕ mơh. Anei diih ka thâo ôh, anei mơ̆ng iêu Ama Simeôn. Hruê anei kâo lŏ mâo anăn lĕ Aê Nô Bi. Kâo khăng lač kơ dŭn Nô Bi tăp năng. Anôk kâo mơai khăng lač ngă khăng ñu tơdah msĕ mơ̆ng knuih nah ñu dưm êdeh, êdeh đa. Ñu lač kơ anei kâo dưm, kâo nao duah êdeh đa tinei ƀuh ôh. Ñu lač kơ anei amâo ƀuh lăk lah, tơ dưm. Kơ anăn kâo khăng lač ih nanao kâo lač. Amâo djŏ anăn kâo amâo ư ôh, msĕ si kâo ngă khăng hŏng ñu. Kâo ăt mâo klei khăng, Aê Diê čiăng kơ drei amâo ngă khăng ôh. Hŏng mô̆ drei jing pô drei khăp. Pô drei ruah leh. Ya klei srăng jing êdei, drei khăp kơ ñu, tơl tuč klei hdĭp. Snăn đăm ngă khăng hŏng ñu ôh, hŏng diñu ôh. Leh anăn tal sa klei khăp anei, yăt anei. Klei khăp msĕ si Krist khăp leh kơ phung sang Aê Diê. Ñu khăp kơ phung sang Aê Diê ya ngă, lui klei ñu mđơr hŏng Aê Diê. Leh ñu bi luă gŭ ñu pô jing msĕ si mnuih. Arăng kkiêng hlăm war êmô anôk čhŏ mrŏ. Drei msĕ mơh, ară anei. Sa čô êkei khăp kơ mô̆ ñu. Hlăk mdih mruê. Hruê êgao leh. Dei julê anei. Snăn ñu dôk hŏng amĭ ama ñu. Kâo mĭn jih jang klei hdĭp mơ̆ng amĭ ama ñu sơăi. Ƀiădah hruê anei tơdah ñu khăp kơ mô̆ ñu srăng dôk hŏng mô̆ ñu. Kâo mĭn msĕ si hlăm klei hriăm ñu cắt đứt liên hệ giữa cha mẹ. Lui amĭ ama nao dôk hŏng mô̆ ñu. Kyua kơ mô̆ ñu. Snăn ñu lui jih jang klei jing hđeh êdam. Ngŏ, klei jing hđeh êdam, tơdah êkei dôk mô̆ srăng jing ama arăng. Si dôk mĭn, tơdah êkei dôk mô̆ srăng jing ama arăng. Ñu srăng klam hlăm jih jang bruă. Trŏ. Mniê dôk ung srăng jing amĭ arăng. Anăn amâo lŏ jing klei hlăk ai, anăn klei ñu lui, msĕ si Khua Yang Yêsu Krist khăp phung sang Aê Diê, ñu lui klei mđơr hŏng Aê Diê, ñu dôk ti lăn ala anei, jing msĕ si mnuih. Ñu lui ƀuôn guh kơang ñu. Hruê anei msĕ mơh lui amĭ ama ñu dôk drei, lui klei jing hđeh êdam, lui klei mơ̆ng hdĭp hŏng amĭ ama. Snăn, êkei dôk mô̆. Leh anăn, lui jih jang knuih Mphŭn dô, ñu lŏ mâo ƀĭng khăp găp mkăn, ñu mâo leh sa čô pô ñu khăp, ñu srăng dôk sĭt suôr. Anăn tal sa, tal dua. Klei khăp anei jing klei khăp săn asei. Tơdah săn asei drei čiăng blŭ, Yuăn pia tình yêu hy sinh. Klei khăp săn asei. Ñu tŭ klei knap, klei dleh kyua mô̆ kyua pô ñu khăp. Klei srăng truh, ñu srăng klam djăp mta bruă. Jao jih klei hdĭp ñu pô kơ pô ñu khăp. Hơ̆k mơak, ênguôt hnĭng, ruă duam, ƀun ƀin, knap mñai, ăt khăp. Hŏ, êkei lah srăng khăp, msĕ si phung Krist khăp leh phung sang Aê Diê. Msĕ snăn ñu tŭ klei knap mñai djiê ti kyâo bi kal kyua kơ phung sang Aê Diê. Ară anei drei êkei khăp săn asei ăt msĕ snăn mơh, êkei srăng khăp kơ mô̆ ñu. Lui amĭ ama ñu, lui jih jang klei jing ñu hđăp. Leh anăn ñu êbat hlăm klei hdĭp mrâo, khăp kơ mô̆ ñu. Hlăm bruă bi êdah. Anăn kâo amâo dưi blŭ ênŭm ôh tinei, knŏng kâo blŭ ƀiă msĕ snăn. Leh anăn tal tlâo anei, klei khăp sĭt. Hlăm klei khăp sĭt. Nar pia klei khăp sĭt, ñu mâo klei khăp sĭt, mâo klei khăp amâo sĭt ôh. Kyua klei khăp amâo sĭt, klei khăp kyua kƀăt siam, klei khăp kyua ngăn drăp, klei khăp kyua sa mta mâo klei čiăng. Ƀiădah klei khăp sĭt, klei khăp mơ̆ng Aê Diê bi mguôp, msĕ si Khua Yang Yêsu Krist khăp phung sang Aê Diê, mơ̆ng hlăm ai tiê diñu dua, tơl truh klei mjing klă. Yua anăn čiăng klei khăp anei mâo hlăm ai tiê ñu. Kyua anăn ñu lač, brei klei khăp ih jing sĭt. Bi êmut kơ klei jhat, djă pioh ya klei jing jăk, brei ih bi khăp hdơ̆ng ih, msĕ si ayŏng adei, brei ih hdơr mpŭ hdơ̆ng ih, brei hdơr mpŭ hdơ̆ng diih. Klei mpŭ yuôm snăk. Hlăm klei khăp, mâo klei bi gưt, mâo klei bi mpŭ. Năng ai ñu mgi kdih, arăng srăng iêu, êlê srăng iêu kơ mô̆ ñu si srăng iêu. Ƀiădah Êđê drei amâo jăk thâo iêu ôh. Drei srăng iêu anăn, amâodah si drei srăng iêu. Yuăn anei adei anei, ơ adei. Amâodah mniê iêu kơ êkei ơ ayŏng. Kâo mĭn dleh snăk drei dưi iêu, drei amâo mưng ôh iêu phung Êđê drei. Snăn ñu bi êdah klei msĕ si klei khăp, klei tình cảm diñu gần gũi với nhau. Ñu srăng bi êdah knuih anăn. Hlăm klei hdĭp aguah tlam. Ñu mâo klei mpŭ, ñu yuôm snăk klei mpŭ. Tơdah êkei msĕ si mrâo, klei mjing snei êkei kyua jăk mưng ôh, hlăm sang amĭ ama mniê. Ƀiădah mniê jing ung ñu si ñu srăng ngă. Anăn ñu srăng bi êdah klei iêu. Ñu srăng hưn jih jang hdră klei bhiăn hdĭp. Leh anăn klei ƀơ̆ng huă, leh djăp mta bruă knuă, leh ñu mưng êdei êkei ñu srăng jing pô jing khua kơ ñu. Hlăm čar lač kơ jing khua kơ gŏ sang kơ amĭ ama hŏ, ƀiădah êkei srăng jing khua kơ mô̆ ñu. Kyua klei mjing ung mô̆ anei ñu dua anei bi mguôp srăng jing sa, leh anăn mkŏ mjing klei hdĭp mda ñu pô. Msĕ snăn. Anei srăng bi êdah jih jang klei khăp anăn. Brei khăp jing sĭt hŏ, bi êmut kơ klei jhat, djă pioh ya jing klei jăk. Đăm drei bắt chước ôh mnuih ngoài đời. Anăn klei khăp anăn kbiă mơ̆ng Aê Diê brei kơ drei. Brei ih khăp hdơ̆ng ih msĕ si ayŏng adei, brei ih hdơr mpŭ hdơ̆ng ih. Hlăm Rôm kdrêč 12, hlăm 9 truh kơ 10. Leh anăn tal pă ñu klei khăp, hlăm klei khăp ñu lŏ mâo klei khăp doh jăk. Klei khăp doh jăk. Hlăm klei khăp doh jăk anei, amâo mâo sa anôk čŭng anôk čhŏ ôh, hlăm hdruôm hră kơ ƀuh čih. Êphêsô kdrêč 5, hlăm 26, 27 snei, čiăng pioh brei gơ̆. Tơdah leh ñu bi doh gơ̆ hŏng êa, leh anăn hŏng klei ñu blŭ, čiăng bi êdah ti anăp ñu phung sang Aê Diê. Sang Aê Diê anei bŏ hŏng klei guh kơang, amâo mâo anôk čhŏ, amâo mâo anôk čŭng, amâo mâo mnơ̆ng msĕ snăn ôh, čiăng kơ digơ̆ dưi jing doh jăk, amâo mâo anôk jhat ôh. Amâo mâo anôk jhat ôh. Snăn klei khăp anei jing klei khăp doh jăk. Snăn mniê ñu srăng pioh doh jăk. Pioh brei kơ ung ñu hlăm klei hdĭp. Êkei ăt msĕ mơh, ñu srăng khăp klei khăp doh jăk ti anăp Aê Diê. Hlăm klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă, hlăm klei blŭ tlao nao hriê, hlăm klei mjing ung mô̆, djŏ tui si klei bi Aê Diê mtă. Akâo Aê Diê srăng đru leh anăn dôk mbĭt ih. Tal êma lač klei khăp sĭt suôr. Klei khăp sĭt suôr ung hŏng mô̆. Chung thủy Yuăn lač. Dôk sĭt suôr. Snăn Aê Diê bi êmut snăk kơ phung bi dôk ung mô̆ amâo mâo klei sĭt suôr ôh. Anăn mâo čih hlăm hdruôm hră Malaki kdrêč 2 hlăm 15 ñu blŭ snei. Wăt êwa hdĭp Aê Diê dôk êbeh dlai. Amâo djŏ hĕ Aê Diê mjing sa čô mnuih anăn, leh anăn ya klei ñu čiăng? Kyua ñu tui duah phung anak čô huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Snăn răng bĕ kơ mngăt ih pô, leh anăn đăm brei ôh sa čô amâo dôk sĭt suôr hŏng mô̆ ñu mâo mơ̆ng hlăk ai. Êlan 15, êlan 16, Aê Diê ăl snăk kơ phung ƀuôn sang găp djuê Israel. Êkei amâo dôk sĭt suôr hŏng mô̆ ñu, mniê amâo dôk sĭt suôr hŏng mô̆ ñu. Snăn hlăm klei sĭt suôr anei, ti anôk drei dôk, anôk drei nao, drei hdơr nao kơ mô̆, hdơr nao kơ ung. Drei amâo dưi êbat hiu mdê mdê. Kyuanăn hlăm ênuk knhal tuč anei drei thâo. Snăn mâo lu klei truh ti krah phung ƀuôn sang găp djuê drei, phung djuê ƀiă, phung čư̆ čhiăng. Kyuanăn hŏng klei hdĭp ară anei drei amâo lŏ mâo anôk mă bruă ngă ksu phê ôh, lăn drei điêt. Hđeh hlăk anei ñu êngŭm, anăn ñu srăng nao mă bruă Bình Phước, Đồng Nai, Sài Gòn, Long An, djăp anôk nao, êbeh ti čar êngao. Snăn mâo klei ênguôt, tăp năng êkei dôk sang, brei phung mniê nao mă bruă. Bi hmăng kơ klei bi ĭt prăk, bi hmăng klei lŏ wĭt, ƀiădah amâo lŏ ƀuh ôh, wĭt jing pô mkăn. Anei klei khăp, amâo mâo sĭt suôr, klei bi kbưi. Tăp năng lui mô̆ kơ sang êkei nao, jing sa klei dleh, klei huĭ hyưt. Snăn akâo Aê Diê srăng đru diih gŏ sang mrâo anei, diih srăng mâo klei khăp sĭt suôr. Leh Aê Diê mjing diih, drei srăng dôk sĭt suôr, amâo kbưi ôh, amâo bi hngah ôh klei čiăng. Wah lač, čiăng kơ Aê Diê srăng đru diih, anei srăng bi djŏ. Kyua klei khăp anei ñu mâo sa hruê sa mlan ôh, klei khăp srăng dôk nanao hlŏng lar. Msĕ snăn. Snăn tui si klei Aê Diê blŭ ñu lač, Aê Diê amâo čiăng ôh êkei amâo sĭt suôr ôh hŏng mô̆ ñu dơ̆ng mơ̆ng ênuk hlăk ai. Snăn Aê Diê mjing diñu dua srăng jing sa hđeh. Tal êma drei lač, klei khăp amâo tuôm tuč ôh. Tình yêu trường tồn lač, mă klei khăp dôk nanao hlŏng lar. Msĕ si Khua Yêsu Krist khăp phung sang Aê Diê. Snăn ñu khăp kơ sang Aê Diê tŭ klei knap djiê ti kyâo kal. Leh hlŏng ñu wĭt kơ adiê ti gŭ tĭng hnuă Aê Diê, leh đru wah lač kơ phung sang Aê Diê. Anăn klei khăp Khua Yang Yêsu kơ phung sang Aê Diê. Leh anăn drei phung mâo klei bi khăp ăt msĕ mơh klei khăp. Kyuanăn kâo yăl dliê sa klei, kyua klei khăp amâo mâo klei khăp bi mguôp sĭt ôh. Tình yêu sai lầm. Tại Hoa Kỳ, theo thống kê, snăn wăt phung đăo, wăt phung đăo, wăt phung đăo, arăng tính tỷ lệ phần trăm, 75% cuộc ly dị, ly hôn tại Mỹ. Kyua klei khăp, klei khăp amâo mâo sĭt, amâo kjăp, amâo djŏ tui si klei bi mtă ôh, klei khăp bi kbưi, msĕ kâo lač ƀuh knuê lah. Ung mă bruă anei, mô̆ mă bruă dih. Leh ñu mâo nảy sinh dŏ kơ klei hdĭp, hlăm klei hdĭp aguah tlam. Anăn klei truh ti krah čar anăn. Snăn wăt kơ drei hruê anei msĕ mơh, drei ƀuh dơ̆ng mơ̆ng thŭn, drei phung čư̆ čhiăng drei thâo mă bruă, lu klei truh luk đuk giữa ung hŏng mô̆, amâo lŏ mâo klei jăk mơak ôh. Ƀiădah drei amâo mơ̆ng mưč klei anăn ôh. Brei drei hmăng kơ klei khăp ñu sĭt suôr, Aê Diê srăng dôk mbĭt, leh Aê Diê srăng hơêč hmưi kơ diñu, mâo klei jăk mơak hlăm klei hdĭp diñu. Leh anăn nao tuč anăn lač klei khăp amâo tuôm tuč ôh. Klei khăp amâo tuôm tuč ôh. Snăn klei khăp anei, hlăm hdruôm hră Kôrantô tal sa, kdrêč 13, êlan 4 truh 8, snei ñu lač, kâo dlăng êlâo hŏ, klei khăp thâo gĭr. Hlăm klei khăp thâo gĭr, ung hŏng mô̆ bi gĭr. Klei gĭr anei ti anôk mông drei srăng yua ñu, mông drei amâo mâo klei jăk tui klei trŏ êman êgah drei mâo klei gĭr. Đăm ruăt blŭ, đăm jhat, đăm ruăt sông. Brei gĭr, Khua Yang Yêsu gĭr phung sang Aê Diê. Leh anăn, klei khăp bŏ hŏng klei jăk. Bŏ hŏng klei jăk. Snăn mâo klei êun êdu hŏng pô ñu khăp. Bi êdah knuih êun êdu klei jăk. Snăn klei khăp. Leh anăn klei khăp amâo nač ôh. Amâo mđĭ ñu pô ôh. Snăn mâo cặp ung mô̆ mkăn đa đa. Ung nač kơ mô̆, mô̆ nač kơ ung. Ung mdăp kơ mô̆, mô̆ mdăp kơ ung. Anăn jing mnuih ngoài đời. Ñu amâo djŏ klei bhiăn Aê Diê mtă ôh. Snăn ung hŏng mô̆ jing sa, amâo lŏ mâo yap mdê mdê ôh, tơdah ung mă bruă. Kơ dih prăk kơ pô, bi brei kơ mô̆. Tơdah mô̆ mă bruă, prăk kơ pô, bi dih ôh, ngă mdê mdê. Snăn ñu mâo klei mdê mdê, yua prăk mdê mdê, yua mnơ̆ng mnuă mdê mdê, ya ung mô̆ jing sa. Amâo mâo klei yap mdê mdê ôh, dưm mdê mdê ôh. Ñu amâo mgao ôh. Amâo mgao ôh hŏng mô̆ anak ñu hŏ. Amâodah ngă klei wê ôh. Amâo dưi ngă klei wê ôh. Klei khăp amâo duah klei tŭ dưn kơ ñu pô ôh, ƀiădah tŭ dưn kơ jih diñu dua. Ñu amâo djăl ăl amâodah đing klei jhat ôh. Đing klei jhat. Ghen tị, đing klei jhat. Tơdah êkei nao mă bruă, mô̆ ti tluôn đing hŏng pô anei pô dih. Tơ mô̆ nao mă bruă, ung đing klei anăn. Klei anăn amâo jing jăk ôh, anăn drei mâo klei đăo knang. Tơdah klei amâo djŏ ôh, drei djĕ klei đóng cửa dạy nhau. Amâo čăi anei dhuai ôh. Tơ êbeh kơ anăn, tơ amâo djŏ dih mâo klei mkra. Kâo Aê Diê srăng đru, dôk mbĭt kơ gŏ sang mrâo. Ñu amâo mơak ôh klei wê. Amâo mơak ôh klei wê. Ñu amâo mơak ôh hŏng klei amâo kpă. Anăn, ƀiădah ñu mơak hŏng klei sĭt nik. Kâo mĭn jih dua ung mô̆ ñu mâo klei mơak hŏng klei sĭt, hŏng blŭ klei klă, klei ênuah ênô dơ̆ng ung mô̆. Klei khăp tŭ jih, đăo jih, čang hmăng jih. Nah, kơ anăn, klei khăp anei amâo tuôm tuč anei, ƀiădah klei hưn êlâo srăng tuč, klei blŭ, klei mdê mdê srăng ruê̆, klei thâo săng srăng êgao tuč. Jih jang klei khua ƀĭng kna Y-Pôl lač. Jih jang klei thâo mĭn, klei thâo săng srăng ruê̆ srăng tuč, ƀiădah klei khăp amâo tuč ôh. Anăn hŏ tuč, ară anei tlâo mnơ̆ng adôk anei klei đăo, klei čang hmăng, ƀiădah klei khăp. Ƀiădah klei prŏng hĭn jing klei khăp. Klei khăp anăn čiăng mă jing klei khăp Khua Yang Yêsu Krist. Hŏ, ñu săn asei mlei trŭn ti lăn ala, tŭ klei knap djiê. Myơr ñu pô ti kyâo kal kyua kơ phung sang Aê Diê, hơrei êkei srăng myơr klei hdĭp ñu kyua mô̆ ñu. Amâo djŏ guôn klei kƀăt siam ôh. Ƀiădah klei hdĭp mnuih drei srăng mâo bị lão hóa theo thời gian. Hlăm klei hdĭp mnuih drei, ƀô̆ mta siam ñu srăng pê tơl truh klei mduôn. Anăn čiăng Aê Diê srăng đru diih hlăm jih klei anei. Anăn klei čŭn hŏ tuč. Ung mô̆ mrâo mâo klei huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Čiăng Aê Diê srăng đru diih mâo klei huĭ mpŭ Aê Diê, dưm klei huĭ mpŭ Aê Diê hlăm lam klei hdĭp ih. Hlăm klei huĭ mpŭ Aê Diê đuĕ mơ̆ng klei soh, đuĕ mơ̆ng klei rup yang, đuĕ mơ̆ng klei čiăng jhat. Khua Yang jing khua atăt gai hlăm klei hdĭp drei mâo klei jăk mơak. Ung mô̆ mrâo mâo klei bi gưt. Snăn hlăm klei bi gưt jih dua bi gưt, bi đru, bi mpŭ hdơ̆ng găp diih. Ung mô̆ mrâo êbat hlăm klei khăp Khua Yang. Amâo êbat hlăm khăp tui si lăn ala ôh, kâo amâo wăn djăp mmông lŏ đề cập diih klei khăp lăn ala anei. Snăn klei khăp drei mă klei khăp mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist brei leh kơ drei. Akâo Aê Diê tlâo yang srăng tuh klei jăk jĭn ti krah gŏ sang mrâo, dua anak găp djuê, dua boh sang Aê Diê srăng mâo klei bi mguôp jăk. Amen. Jih klei blŭ jao pui kơ êrah mơ̆n. Snăn drei bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ dĭng buăl ñu khua pô mtô, mrâo bi êdah kơ drei hlăm jih jang klei Aê Diê blŭ. Êlâo hĭn mtă mtăn kơ dua čô hlăm mô̆ mrâo, leh anăn ăt mtă mtăn kơ jih jang drei sang Aê Diê mơh, phung jing amĭ, jing ama, jing mô̆, jing ung. Snăn jing sa klei hriăm yuôm bhăn, mtă mtăn kơ dua ung mô̆ mrâo leh anăn jih jang sang Aê Diê. Anei jing sa klei hriăm, mâo tlâo kdrêč dĭng buăl ñu bi êdah kơ anei, msĕ snăn. Snăn tal êlâo ung mô̆ brei mâo klei huĭ mpŭ, anăn klei huĭ mpŭ anăn dưm Aê Diê mrô sa, snăn čiăng Aê Diê pô dôk mbĭt hlăm jih jang klei diñu mâo klei bi huĭ mpŭ hlăm ung mô̆ diñu, msĕ snăn. Tal dua jing ung mô̆ brei mâo klei bi gưt, anăn dĭng buăl Aê Diê bi êdah leh kơ drei, bi gưt jih jang klei, ƀiădah anăn dĭng buăl ăt lač mơh, ya klei amâo djŏ anăn đăm drei gưt ôh, ăt drei knang kơ Aê Diê pô srăng thâo săng klei djŏ leh anăn klei amâo djŏ. Tal tlâo jing ung mô̆ brei êbat hlăm klei khăp. Klei khăp anei jing klei bi kjăp hlăm klei đăo, hlăm klei mjing gŏ sang, hlăm klei mjing găp djuê. Tơdah amâo mâo klei khăp ôh, sĭt yơh ñu amâo mâo klei jăk ôh, msĕ snăn. Drei bi mni kơ Aê Diê, lač jăk kơ dĭng buăl ñu bi êdah kơ drei klei Aê Diê blŭ anei. Snăn čang hmăng Aê Diê hŏng klei Aê Diê blŭ anei, hŏng klei myang Yang Mngăt Jăk ñu srăng đăm jih jang klei blŭ anei êlâo hĭn dua čô hlăm ung mô̆ mrâo leh anăn jih jang phung drei. Snăn sa ai hŏng dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô Ama Ƀiral hriê kơ anăp leh anăn wah lač jih jang klei hmư̆ anei. Lŏ sa blư̆ kâo sang Aê Diê drei dôk gŭ, dôk ngŭ dơ̆ng. Dôk gŭ ngŭ dơ̆ng. Drei sa ai mbĭt. Hmei mni kơ ih, Ơ Khua Yang, hlăm anăn Yang Yêsu Krist. Hmei lač haleluya, klei khăp prŏng ih kơ anak mnuih hmei. Wăt anak mnuih hmei ngă lu mta klei jŭ jhat, klei đuĕ bưi mơ̆ng ih, klei khăp ih tiŏ hriê leh anak ih ti lăn ala anei lui ƀuôn guh kơang, čiăng bi mtlaih hmei mơ̆ng klei soh. Hmei hơ̆k mơak, ya ih hriê kơ ƀuôn sang ih pô, găp djuê amâo jum ih ôh, hlei pô jum ih sa êtuh êmô đăo kơ ih, ñu brei mnuih anăn jing anak Aê Diê. Tlam anei hmei bŏ hŏng klei hơ̆k mơak, hŏng dua čô hlăk ai, Čilê hŏng Y Thua, hŏng dua găp djuê, hŏng dua boh sang Aê Diê ih. Hơ̆k mơak mbĭt mđrăm, ih pô bi mguôp diñu dua klei khăp. Mrâo anei hmei hmư̆ mơ̆ng klei blŭ mơ̆ng dĭng buăl ih khua pô mtô, čĕ mtă mtăn kơ dua čô hlăk ai anei. Hmei ƀuh hlăm klei blŭ anei êbat hlăm klei khăp. Mrô sa klei khăp anăn čiăng mtă kơ diñu jing klei khăp hlăm Khua Yang, hlăm klei huĭ mpŭ kơ Krist, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă bi mơak kơ ih. Kơ ƀuh klei ih blŭ čiăng mtă mtăn kơ dua čô hlăk ai êlâo hĭn, leh anăn kơ jih jang hmei msĕ mơh. Mrô dua, klei blŭ anăn ih čiăng đru diñu dua hlăk ai anei mâo klei bi gưt, mâo klei bi mpŭ, mâo klei bi khăp. Ơ Khua Yang, jih jang klei mtô kčĕ anei, dua čô hlăk ai anei ñu srăng djă pioh, mă yua hlăm klei hdĭp diñu, čiăng kơ ñu dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă bi mơak kơ ih, ak hŏng dua găp djuê anăn dua sang Aê Diê msĕ mơh. Čiăng klei blŭ anei srăng kđăm diñu dua êlâo hĭn mơ̆ng ai tiê diñu, hdơr djă pioh nanao. Čiăng hlăm klei huĭ mpŭ kơ Krist jing kŏ kơ klei thâo mĭn. Hlei pô tui hlue ñu mâo klei thâo săng jăk, klei bi mni, amâodah klei sĭt suôr, adôk nanao hlăm diñu. Anăn tlam anei, hmei hmư̆ leh, Khua Yang ngăn jăk ih đăm jih klei blŭ anăn čiăng kơ grăp čô djă pioh dôk kjăp sĭt suôr tơl jih hruê ti anăp. Kâo myơr klei kâo mông anei kơ ih, wah lač anăn yuôm Yang Yêsu Krist. Amen. Snăn drei bi mni lač jăk kơ dĭng buăl ñu, khua pô mtô Ama Êral, snăn tluôn anei kâo jih jang sang Aê Diê drei tŭ gŭ êđăp ênang. Snăn tlam anei drei lŏ čuê hdră klei bi kƀĭn kkuh mpŭ kơ Aê Diê hlăm klei bi kuôl hlăm ung mô̆ mrâo, snăn kâo kơ êpul hlăk ai sang Aê Diê Ƀuôn Kram srăng bi mni kơ Aê Diê hŏng klei mmuñ mrô 89, hră Yêhôwa. Anăn yơh Aê Diê ñu brei Ađam, brei Êwa jing pô đru Ađam, snăn. Snăn bi mni kơ Aê Diê lač jăk kơ êpul mmuñ. Snăn kơ tluôn anei drei lŏ čuê hdră klei bi kƀĭn kkuh mpŭ. Snăn drei nao kơ hdră mkra klei bi kuôl. Snăn lŏ sa blư̆ kâo sang Aê Diê drei ngŭ dơ̆ng, dua čô mô̆ ngŭ dơ̆ng, leh anăn kâo dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô. Snăn akâo jih jang phung sang Aê Diê drei dôk gŭ. Dua čô mô̆ ih ăt dôk dơ̆ng. Snăn lŏ hĭn drei bi mni kơ Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang sang Aê Diê. Lŏ kkuh kơ dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, pô mtô, dua nah sang Aê Diê. Boh nik nak, khua pô mtô drei ti ƀuôn Jung. Leh anăn khua pô mtô ti ƀuôn Êbŭng, leh anăn ƀuôn Pưk Prŏng, anăn jih jang drei. Lŏ sa blư̆ lŏ kkuh kơ dua nah găp djuê, amiêt awa khua mduôn, leh anăn jih jang phung ayŏng amai adei, neh prŏng drei msĕ mơh, wah anei, tlam anei drei mâo klei mơak mđrăm mbĭt, kyua Aê Diê atăt ba dua čô hlăk ai anei bi mguôp jing ung mô̆ mrâo. Snăn hlăm mông anei, akâo kơ diih dua lŏ dôk gŭ êjai. Drei thâo leh kơ klei bhiăn, Yuăn lač là điều kiện để được cử hành thánh lễ trong hội thánh hoặc là trong nhà thờ, hlăm sang Aê Diê, čiăng dưi mkra klei bi kuôl doh. Tal sa, mâo hră brei mơ̆ng knŭk kna, tức là giấy kết hôn. Tal dua, jih dua diñu dưi ngă ƀaptem leh, đều đã được báp-têm. Tal tlâo, jih dua diñu dưi dôk doh dơ̆ng mơ̆ng klei diñu khăp truh kơ mông anei, ka dôk mbĭt ôh, tơ mâo ka jing ung mô̆ hlăm anăn ôh. Leh anăn tal pă lĕ, anăn jing jih dua găp djuê, dua nah, amĭ ama amiêt awa mâo klei tŭ ư. Snăn čang hmăng hlăm hruê ti tluôn, drei ăt hdơr kơ anăn hlăm mtô mtă ñă kơ phung anak neh amuôn drei drei, msĕ si drei hmư̆ leh klei Aê Diê blŭ tlam anei mơ̆ng dĭng buăl ñu mtă ñă kơ drei hlăm klei bhiăn anăn. Lŏ sa blư̆, bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang sang Aê Diê. Aê Diê bi mguôp diñu dua tinei, Y-Julêniê leh anăn H'Thua Êban, jing ung mô̆ mrâo hlăm klei truh kơ klei bi kuôl doh. Ung mô̆ mrâo, ung mô̆ čiăng bi hmô kơ klei Aê Diê khăp kơ phung sang Aê Diê. Yuăn lač anăn, hlăm klei, msĕ si Yuăn lač là hôn lễ vợ chồng tượng trưng cho sự mầu nhiệm của Đấng Christ yêu thương hội thánh của Ngài. Snăn yơh, jing yuôm kơ klei bi kuôl doh. Snăn aguah anei, tlam anei, drei bi mni kơ Aê Diê. Leh anăn kyua klei tŭ ư mơ̆ng dua nah găp djuê, msĕ si hlăm klei bi kuôl kă sa jao dua nah, msĕ si klei bhiăn Êđê drei, snăn aguah knuê. Snăn wăt dah snăn mông anei msĕ mơh, snăn akâo kơ lŏ sa blư̆ dua čô ung mô̆ diih gŭ dơ̆ng, leh anăn akâo kơ tĭng kơ êkei êlâo. Bi êla amĭ ama êkei, leh anăn pô bi êla hŏng kgŭ dơ̆ng. Kâo lŏ êmuh tinei. Djŏ mơ̆ diih tŭ ư sa ai mđrăm mbĭt hŏng Y-Julê mă H'Thua Êban jing mô̆ kơ Y-Julê, djŏ mơ̆ diih tŭ ư? Lač jăk kơ Aê Diê. Snăn klei diñu tŭ ư leh, ƀiădah mông anei drei či Yuăn lač ra mắt, dŭm anăn đuč hưn dah čiăng dưi thâo snăn. Leh anăn hlŏng jih jang găp djuê ñu, snăn lač jăk Aê Diê kâo ti ayŏng amai dôk gŭ. Bi êla, akâo kơ amĭ ama, tĭng kơ mniê, leh anăn wăt pô bi êla lŏ sa blư̆ gŭ dơ̆ng. Kâo lŏ êmuh, msĕ drei êmuh leh anăn, djŏ mơ̆ diih, amĭ ama, leh anăn pô bi êla tŭ ư, anăn, H'Thua khăp kơ Y-Julê, jing ung kơ ñu hlăm klei hdĭp mơ̆ng anei kơ anăp. Djŏ mơ̆ diih tŭ ư? Ya, lač jăk kơ Aê Diê, snăn gŏ sang, găp djuê, amĭ ama, wăt amiêt awa pô bi êla tŭ ư leh. Snăn drei lŏ bi klă gơ̆, snăn akâo diih dôk gŭ. Snăn mông anei, drei čiăng dlăng, leh anăn čiăng thâo klă kơ klei khăp diñu dua. Snăn, diih mâo mơ̆ hră tŭ ư mơ̆ng knŭk kna? Snăn lač jăk kơ Aê Diê, tinei diñu mâo hră tŭ ư mơ̆ng knŭk kna, anei jing klei bhiăn jing ung mô̆. Tơdah čiăng dưi jing ung mô̆, mniê mâo 18 thŭn, êkei 20 thŭn ti dlông kơh arăng brei hră anei. Snăn, hră anei, kâo dlăng tinei. Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam độc lập tự do hạnh phúc, số 224, giấy chứng nhận kết hôn. Êkei, họ tên, Y Jul Lê Niê, sinh 1999, H'Thua Êban, sinh 2004. Leh anăn mơ̆ng knŭk kna drei Ủy ban Nhân dân xã Ea Tiêu cấp ngày 19 tháng 12 năm 2022. Snăn ung ñu anăn Y Jul Lê Niê, mô̆ ñu H'Thua Êban. Anăn jing pô bi ala kĭ tinei, chủ tịch, phó chủ tịch Y Khôn Knul. Snăn mni lač jăk kơ Aê Diê. Kâo bi ala kơ khua pô mtô čiăng mkra klei bi kuôl diñu dua anei, tui si klei mâo leh hlăm anei. Ti anăp Aê Diê tlâo yang jing sa, leh anăn klei bi mguôp diih jing ung mô̆ mrâo mô̆ anei kâo čiăng êmuh tal êlâo hĭn kơ Y Jul Lê. Ih wĭt lač kơ kâo, anăn kâo ƀuăn mơh. Kâo êmuh tinei kâo iêu kơ diih, ayŏng Jul Lê leh anăn amai H'Thua. Ti anăp Aê Diê tlâo yang, ti anăp phung sang Aê Diê, leh anăn jih jang găp djuê dua nah. Djŏ mơ̆ ih tŭ ư mă H'Thua Êban jing mô̆ kơ ih, leh anăn hdĭp hŏng ñu, sĭt suôr hdĭp hŏng ñu tơl jih klei hdĭp? Djŏ mơ̆ ih ƀuăn? Kâo lŏ êmuh sa blư̆, wĭt lač. Ti anăp Aê Diê tlâo yang jing sa, ti anăp phung sang Aê Diê, leh anăn ti anăp dua nah găp djuê. Kâo êmuh kơ ayŏng Y Jul Lê, djŏ mơ̆ ih mă tŭ H'Thua jing mô̆ kơ ih, leh anăn ih dôk sĭt suôr hdĭp hŏng ñu tơl jih klei hdĭp, ih ƀuăn mơ̆? Ƀuăn, ya. Lač jăk Aê Diê. Tal dua. Wăt tơdah knap mñai ƀun ƀin, rin tap, dleh dlan, amâodah dju duam, amâodah ya mta klei truh dleh ti lăn ala anei, ih ƀuăn mơ̆ sĭt suôr hŏng mô̆ ih, leh anăn răng mgang kiă kriê ñu hlăm jih klei mplư ti lăn ala čiăng dôk klei doh jăk, ih ƀuăn mơ̆? Ƀuăn. Lač jăk Aê Diê, akâo Aê Diê tlâo yang hmư̆ klei ih ƀuăn hlăm dua mta anăn. Snăn ti tluôn anei msĕ mơh, kâo êmuh kơ amai H'Thua. Brei micro kơ ñu. Djŏ mơ̆ mông anei, ti anăp Aê Diê tlâo yang jing sa, ti anăp phung sang Aê Diê, ti anăp dua nah găp djuê, ih čuăn ruah leh, leh anăn mă tŭ leh, tŭ ư leh, mă Y Jul Lê jing ung kơ ih, leh anăn dôk sĭt suôr hŏng ñu, khăp kơ ñu, tơl jih klei hdĭp, ih ƀuăn mơ̆? Kâo ƀuăn. Ya, lač jăk Aê Diê. Tal dua. Djŏ mơ̆, mơ̆ng anei kơ anăp, wăt tơdah ƀun ƀin rin tap knap mñai, dleh dlan hlăm klei hdĭp, amâodah ruă duam, amâodah lu mta klei găn truh, wăt ih sĭt suôr, leh anăn gưt kơ ung, khăp kơ ung, leh anăn dưi găn jih klei dleh dlan, wăt ya mta klei mplư ti lăn ala anei, čiăng dôk kjăp sĭt suôr ung mô̆, ih ƀuăn mơ̆? Kâo ƀuăn. Lač jăk kơ Aê Diê, akâo Aê Diê hmư̆ klei amai ƀuăn tinei, leh anăn bi kjăp klei hdĭp ung mô̆ diih mông anei. Snăn, čiăng bi knăl kơ klei khăp diih dua, diih mâo mnơ̆ng brei bi knăl mơ̆? Krah. Anei jing klei bi knăl kơ klei khăp diñu dua. Anei jing hŏng krah Yuăn lač mah yuôm, drei lač, Yuăn lač mỹ kim dŏ anăn, mnơ̆ng yuôm. Ƀiădah drei ƀuh ñu wĭl amâo knhal ôh. Klei anei bi hmô klei khăp diñu dua, amâo mâo knhal ôh tơl jih klei hdĭp. Kơ mông anei, ti anăp Aê Diê, ti anăp phung sang Aê Diê, čiăng diih jing ung mô̆ hlăm klei bi hmô, snăn akâo kơ ih bi čŭt kơ mô̆ ih. Kâo dih, dai ƀô̆ kuai anăn dlăng ti, ya. Dai ƀô̆ mbĭt. Ya. Tuč leh, bai dih, ya. Ya, ti hlăm micro. Dai mă micro. Ya micro kơ ƀô̆ ñu. Ka tuč ya. Ta ka tuč. Tuč leh. Ya. Rồi. Dưm giăm ƀô̆ ñu. Ti leh kngan ih, kngan ih, brei kơ ñu snei. Kngan ăp ŭt hŏ. Nă, ih bi čŭt tinăn. Ya, ih blŭ jai, ya ti dlông ƀiă. Lŏ dlăng ti dih ƀiă, klă, dlăng ti klă. Ară anei ayŏng bi čŭt kơ adei bi hmô klei khăp sĭt suôr. Ayŏng mă adei jing mô̆ ayŏng hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Mngač Jăk. Amen. Snăn, ti tluôn anei, kâo. Ară anei adei bi čŭt kơ ayŏng čiăng bi hmô klei adei khăp kơ ayŏng amâo mâo knhal ôh. Adei čiăng mă ayŏng jing ung kơ adei hŏng anăn Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Aê Diê Yang Mngăt Jăk. Amen. Snăn, drei ƀuh leh klei diñu blŭ ƀuăn ti anăp Aê Diê tlâo yang, Aê Diê Ama, Aê Diê Anak, Yang Mngăt Jăk, hlăm klei dôk sĭt suôr, hlăm klei khăp diñu. Snăn, kâo bi êlah hŏng bruă Aê Diê jao jing khua pô mtô, snăn čiăng wah lač kơ diñu jing ung mô̆ dơ̆ng mơ̆ng mông anei. Snăn akâo êlâo hĭn dih, mơ̆n, ung pŏk čăm, pŏk čăm. Ih djă micro. Ih djă micro. Dưm micro ti gŭ. Ih dlăng trực diện, dih dua, đăm dlăng kơ kâo ôh. Pŏk, pŏk brư̆. Brư̆, brư̆, brư̆. Pŏk jih lŏ. Si ngă, djŏ mơh? Djŏ pô khăp mơh? Ya. Ya, kâo. Snăn ară anei akâo dih čuôn ŭt. Lŏ wir tinei čuôn ŭt dua. Anăn, djă mnga, djă mnga mbĭt anăn. Ơ Aê Diê tlâo yang, pô hrih adiê, lăn ala, jih jang mnơ̆ng hlăm anăn. Pô hrih mnuih kmưn hmei, ih ƀuh êkei dôk hjăn amâo jăk ôh, kyuanăn ih mkra mjing sa čô mniê atăt kơ Y-Ađam. Anăn jing klei bi kuôl tal êlâo hlăm war Êđen. Snăn mông anei, Ơ Khua Yang, hmei lŏ mkra klei bi kuôl doh ti anăp ih. Snăn nĕ anei, Y-Jôlêni, anăn H'Thua Êban, diñu jing ung mô̆ mông anei. Ti anăp phung sang Aê Diê ih, ti anăp ih pô tlâo yang jing sa. Leh anăn ti anăp găp djuê dua nah, hmei mtrăm mbĭt, leh anăn klei hơ̆k mơak, leh anăn klei ƀuh kơ diñu jing pô ih bi mguôp jing ung jing mô̆ dơ̆ng mơ̆ng anei. Snăn Khua Yang, ih bi mguôp leh phung mnuih hmei tal êlâo mphŭn dô, leh hruê anei ih bi mguôp diñu jing dua. Kyuanăn akâo ih hơêč hmưi kơ diñu dơ̆ng mơ̆ng mông anei, Ơ Khua Yang. Klei suaih pral, klei hơ̆k mơak hlăm Khua Yang. Boh nik nak, ih hmư̆ leh klei diñu ƀuăn srăng dôk sĭt suôr hŏng ung mô̆ diñu. Wăt tơdah găn klei lông dlăng, klei găn truh, klei ruă duam, ƀun ƀin rin tap knap mñai dưn, digơ̆ ƀuăn leh dua mta klei ƀuăn anăn ih hmư̆ leh. Ơ Khua Yang, akâo ih mă tŭ klei digơ̆ ƀuăn, leh anăn bi kjăp klei jing ung mô̆ diñu dua, mâo klei sĭt suôr, leh anăn hdĭp bi guh kơang kơ anăn ih samơ̆. Hơêč hmưi kơ bruă digơ̆ ngă, pưk hma, boh kroh digơ̆ pla, mâo klei čăt klăt jing mơ̆ng adiê ti dlông tuh klei hơêč hmưi. Leh anăn hlăm ŭn mnŭ diñu rông, mâo yuôm jai, klei mơak mñai, Ơ Khua Yang, akâo hơêč hmưi kơ dua ung mô̆ mrâo anei. Leh anăn brei diñu jing mnuih bi guh kơang kơ anăn ih, hlăm klei hdĭp bi mơak kơ ih, mă bruă kơ ih, leh anăn diñu thâo yua ngăn drăp dŏ dô, diñu mâo kơ bruă ih msĕ mơh. Leh anăn klei hdĭp diñu pô bi guh kơang kơ anăn ih. Ơ Aê Diê, hŏng klei pap ih kiă kriê dôk mbĭt hŏng digơ̆, sĭt nik akâo klei pap ih kiă kriê digơ̆ mông anei. Leh anăn gŏ sang găp djuê digơ̆. Snăn tơdah ih brei kơ digơ̆ mâo anak neh, brei digơ̆ mâo klei ƀuăn răng, leh anăn myơr kơ ih, leh anăn čiêm rông, leh anăn bi guh kơang kơ anăn ih, thâo kral ih, đăo kơ ih, srăng mă bruă kơ ih msĕ mơh. Lač jăk Khua Yang. Nĕ anei kâo jao diñu hlăm kngan Aê Diê tlâo yang. Jao jih jang dua nah găp djuê tĭng êkei tĭng mniê msĕ mơh. Leh anăn jih jang dua nah sang Aê Diê msĕ. Čiăng phung ƀuôn sang ih, phung sang Aê Diê ih, lŏ tui gru jơ̆ng anei hdĭp doh jăk bi guh kơang kơ ih hlăm klei dôk ung mô̆ truh klei bi kuôl doh lu mnuih ƀuôn sang hmei. Ơ Khua Yang, anăn jing sa klei hmei čang hmăng, hmei mơak, ih pô mơak mơh. Nĕ anei, kâo jao diñu dua hlăm kngan ih. Hmei mđrăm mbĭt kwưh akâo hlăm anăn Aê Diê Ama, Anak, Yang Mngăt Jăk. Wah lač hlăm anăn Yêsu Krist. Amen. Akâo kơ diih kgŭ dơ̆ng. Akâo jih jang sang Aê Diê drei dôk kgŭ. Akâo diih wir wăt tluôn, wir wăt tluôn. Quay, quay. Snăn akâo diih kkuh, djă kngan, djă kngan, djă kngan mđrăm mbĭt, djă kngan mđrăm mbĭt. Djă hdră kngan. Djă. Kkuh sa dua tlâo, sa dua tlâo. Snăn mông anei kâo hưn kơ phung sang Aê Diê, dơ̆ng mơ̆ng mông anei diñu jing ung mô̆. Kyuanăn drei dưi iêu Y Thua jing ung, pap mñai, iêu kơ Y Jule jing ung kơ H'Thua, leh anăn H'Thua jing mô̆ kơ Y Jule. Snăn diih mâo klei rôi êbat dua nah amĭ ama, klei khăp, klei uêñ kơ jih jang dưi bi guh kơang kơ Aê Diê. Snăn lač jăk Aê Diê, mông anei drei mâo klei mơak drei pah kngan hĕ. Snăn akâo diih lŏ dlăng wir ti kâo anei. Snăn akâo Aê Diê hơêč hmưi kơ diih hlăm jih jang bruă klei hdĭp mda mơ̆ng anei kơ anăp. Snăn jih jang phung sang Aê Diê, leh anăn ti anăp Aê Diê msĕ mơh, klei diih dưi jing ung mô̆ ti anei. Snăn anei jing klei dưi jing ung mô̆ diih hlăm klei bhiăn hdĭp ti krah knŭk kna anei. Snăn kâo brei kơ diih. Snăn kâo lŏ akâo kơ phung sang Aê Diê drei hdơr wah lač kơ digơ̆ dua. Hlăm klei hdĭp mơ̆ng anei kơ anăp srăng găn lu klei dleh. Boh nik nak tơdah mâo anak neh. Snăn lu klei lông dlăng, klei dleh hlăm klei hdĭp ung mô̆ snăn brei diih gĭr. Leh knang kơ Aê Diê, leh anăn phung sang Aê Diê ăt hdơr wah lač kơ diih msĕ mơh, leh mâo klei mtô mtă dua nah phung sang Aê Diê, dua nah găp djuê, snăn akâo Aê Diê dôk mbĭt hŏng diih, lač jăk akâo diih dôk kgŭ. Snăn bi mni lač jăk Aê Diê, lač jăk kơ dĭng buăl ñu mkra klei bi kuôl kơ dua čô hlăk ai. Snăn drei čuê hdră klei bi kƀĭn kkuh mpŭ bi mni kơ Aê Diê hlăm mmông bi kuôl tlam anei. Snăn drei lŏ srăng hmư̆ hlăk ai bi mni kơ Aê Diê hŏng klei mmuñ. Snăn yơh dua êpul hlăk ai, ƀuôn Jŭng leh ƀuôn Kram, srăng hriê kơ anăp bi mni kơ Aê Diê. Dôk kơ anăp, dôk kơ anăp. Drei bi mni lač jăk Aê Diê, drei lač jăk kơ êpul mmuñ. Snăn drei lač jăk kơ klei drei bi kƀĭn, kkuh mpŭ hlăm hdră klei bi kŭl tlam anei. Snăn tluôn anei drei nao kơ brei mnơ̆ng čhưn kơ dua čô mô̆ mrâo. Snăn kâo ih dôk anăp anei, lăn leh jih jang găp djuê, đa neh prŏng ayŏng amai adei mâo mnơ̆ng čhưn hŏng diih. Anei hmei bi êlah kơ sang Aê Diê drei ƀuôn Kram. Hmei hŏng pă sang ya ƀuôn Kram anei. Anăn mưi dua čô hlăk ai, ƀuôn mrâo, dôk hlăm Khua Yang sĭt suôr hŏng Aê Diê, Aê Diê sĭt suôr, jih klei hdĭp tui si klei ƀuăn leh, hmei mâo klei mơak, jih jang phung sang Aê Diê. Čiăng kơ hlăk ai mkăn, tui hlue, lu jing ih mơh, snăn hmei mâo tiết, snăn. Snăn kâo bi êlah kơ bruă sang Aê Diê, ti ƀuôn Čŭm. Kkuh kơ bruă Aê Diê, kơ ƀuôn Čŭm, sang Aê Diê ti ƀuôn Kram. Kkuh kơ jih jang phung mĭt wa khua mduôn, kơ sang Aê Diê, hmei ƀuôn Čŭm anei mâo klei čhưn hriê, čiăng bi mơak kơ dua čô hlăk ai. Từng ngày trôi dần mau, khi em đã có ai, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời, xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này. Bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuần phục nhau luôn luôn và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Từng ngày trôi dần mau, khi em đã có anh, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời. Xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuần phục nhau luôn luôn và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Xin Cha giúp chúng con thuần phục nhau luôn luôn và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Vì có Giêsu. Luôn ở bên. Snăn tluôn anei, êlâo dah bi ruĕ jih jang hdră klei bi kƀĭn kkuh mpŭ, krah klei bi kuôl tlam anei. Snăn mâo mơh ti krah gŏ sang blŭ bi mni lač jăk kơ dua găp djuê, kơ dĭng buăl Aê Diê, leh dua sang Aê Diê. Msĕ snăn kâo kơ pô bi ala ti dua găp djuê hriê kơ anăp. Snăn lač jăk bi mni kơ Aê Diê êlâo hĭn. Lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, pô mtô, leh anăn jih jang phung sang Aê Diê dua nah ti krah ƀuôn Kram leh anăn ƀuôn Jung. Leh anăn lač jăk bi mni kơ Aê Diê kơ dua nah găp djuê, tĭng êkei leh anăn mniê. Snăn hmei bi mni ti krah sang Aê Diê hmei tinei hmei ƀuh ai tiê mơak. Kyuadah hmei wah lač mơ̆ng sui hruê leh čiăng ƀuh kơ klei jăk jĭn Aê Diê srăng bi êdah ti krah sang Aê Diê hmei tinei. Snăn mâo mơh klei mơak mơh dua êlâo hĭn. Ƀiădah klei mơak anăn msĕ si kpĕč hŏng hmei. Snăn tal sa anăn, mniê tinei mơh dôk ung ti ƀuôn Êbŭng, ƀiădah bi kuôl ti ƀuôn Êbŭng. Leh êkei hmei tinei mơh ti ngŏ dih bi kuôl ti krah sang Aê Diê ƀuôn Jung. Ƀiădah anei hĭn dơ̆ng mơ̆ng êkei ƀuôn Jung hriê tinei, mniê hmei tinei, snăn hmei mâo ai tiê mơak. Jing sa klei bi hmô jăk ti krah sang Aê Diê hmei tinei. Snăn lač jăk kơ dua nah găp djuê, ti êkei anăn mniê, ăt êrăng mgang leh kiă kriê phung adei đeh ƀuôn adei anak čô. Snăn tinei anăn kâo bi ala, msĕ si mrâo anăn kâo lač mơh hŏng adei ti ngŏ. Snăn ñu lač ayŏng hŏng bi ala hlâo ti yŭ yơh. Snăn kâo čiăng kơ anei, kyuadah ti krah, ti gŏ sang ti ngŏ anăn kơ Jôlen kơ găl adei. Wơ̆t ti krah, ti mniê Thua anăn găl čô. Snăn kâo bi ala ti krah gŏ sang dua nah. Lač jăk jih jang klei jăk jĭn Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei, bi nik ñu dơ̆ng mơ̆ng ưm aguah. Klei bhiăn Đêga anăn jih jang klei bhiăn Êđê drei. Snăn hmei ngă bi leh jih jang bruă anăn. Snăn truh kơ tlam anei anăn, snăn drei ƀuh bi êdah. Bi ñu lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê khua pô mtô, mtô sa klei jăk jĭn Aê Diê. Bi mtô kơ phung hđeh leh anăn jih jang drei, bi nik ñu kơ phung hlăk ai, dơ̆ng kčưm, dơ̆ng hiu duah, klang grưh anăn lah. Snăn klang grưh anăn ka lŏ ƀuh ară anei hĭn. Diñu dôk tui duah, snăn brei duah bi djŏ. Msĕ si phung dua čô anei duah leh. Snăn êdah drei dôk mĭn, anăn jing hdră mơ̆ng Aê Diê pô, snăn drei čiăng brei hdơr wah lač lu ti krah sang Aê Diê ƀuôn Kram, leh sang Aê Diê ƀuôn Jŭng. Čiăng sa hruê kơ anăp anăn lŏ bi mguôp mrăm mbĭt jing jăk hĭn. Snăn kâo amâo mâo lŏ êlan mkăn ôh, jing klei lač jăk anăn. Čang hmăng klei khăp mơ̆ng Aê Diê pô. Snăn hơêč hmưi klei jăk jĭn kơ grăp čô diih dưi truh leh bi mguôp hơ̆k mơak ti krah gŏ sang hmei tinei. Leh ti krah sang Aê Diê ƀuôn Kram hmei. Čiăng Aê Diê pô sa hơêč hmưi klei jăk jĭn anăn kơ grăp čô drei mdê mdê. Leh msĕ mơh, čiăng diih hdơr đru wah lač kơ dua čô, adei hŏng čô tinei, čiăng Aê Diê pô hơêč hmưi jăk jĭn. Leh anăn kâo bi ala mơh ti krah sang Aê Diê tinei, leh anăn ti krah gŏ sang găp djuê. Jih jang klei hmei drông, amâodah klei hmei čuă čhưn, amâodah klei yăl dliê tlao nah hriê. Snăn ka jăk đei ênŭm djŏ ôh, snăn kâo diih pap brei kơ hmei đa. Leh anăn lŏ bi hriăm mơh jih jang klei drông tue, čiăng kơ jăk hĭn tơdah lŏ mâo hruê ti anăp anei. Lŏ sa blư̆, kâo bi ala ti krah gŏ sang tĭng kơ mniê. Snăn leh jih jang bruă anăn drei srăng ruê̆. Snăn akâo jih jang drei mâo ƀô̆ mta leh kơ anei lŏ weh kơ sang drei ti ngŏ anăn. Leh anăn diih huă čhưn wăt hmei čhưn bhiâo, čiăng Aê Diê pô sa hơêč hmưi klei jăk jĭn anăn kơ grăp čô diih. Huă bhiâo kơ ƀiădah kơ hlŏng dôk ôh leh huă đuĕ yơh. Lač jăk bi mni kơ Aê Diê, snăn lač jăk ti čiăng mơ̆ng drei. Kâo lŏ akâo mmông kơ drei bhiâo ƀiă. Lŏ hĭn mni kơ Aê Diê, lŏ kkuh dĭng buăl Aê Diê, dua ana găp djuê, phung sang Aê Diê. Snăn drei mâo klei mơak snăk hruê anei, kyua kơ hlâo ung mô̆ anei truh klei bi kuôl doh jăk. Leh anăn mâo dua hlâo, tlâo hlâo, snăn êkei dua leh nao ti ƀuôn drei, mơ̆ng ƀuôn Kram. Ară êkei sa čô hriê tinei, drei mâo klei mơak dua sang Aê Diê, drei mâo klei bi mguôp jăk. Leh msĕ mơh, snăn kâo bi ala kơ sang Aê Diê drei ti ƀuôn Jŭng. Tinei mâo leh jing, tơdah kâo blŭ hlăm sang Aê Diê, anăn jing phung đăo drei ti sang Aê Diê ƀuôn Jŭng. Snăn ñu tlaih leh mơ̆ng sang Aê Diê ƀuôn Jŭng. Snăn ñu hriê dôk tui si klei bhiăn drei. Êkei srăng hlue mniê, hlŏng dôk hŏng mniê tinei. Snăn akâo kơ diih srăng đru ñu, snăn mrô sa hlăm klei huĭ mpŭ kơ Krist. Anăn akâo kơ dĭng buăl Aê Diê, ya anôk ñu kƀah, anôk ñu amâo ênŭm djăp ôh. Jing sa čô pô đăo khăp bi kƀĭn. Ñu mă khăp bi kƀĭn, ih čuă čhưn, hŏ wah lač, leh anăn đru diñu. Snăn čiăng kơ diñu srăng khăp bi kƀĭn kkuh mpŭ Aê Diê. Leh anăn đru diñu, ya anôk kƀah mtô bi hriăm diñu. Leh anăn ti krah gŏ sang msĕ mơh. Anei jing kmha ñu, yap amĭ ama. Anăn diih, hmei srăng jao kơ diih yơh, kiă kriê wê anak mơ̆ng hruê anei. Jih hruê knăp. Leh anăn čiăng kơ jih dĭng dua anei, ñu dưm Aê Diê mrô sa klei huĭ mpŭ Aê Diê. Leh anăn klei hdĭp tŭ dơ̆ng ƀơ̆ng huă sĭt nik, jŭ leh, adei kơ pô, snăn ai. Ñu ka djăp ôh dôk kđeh, hlăm jih jang klei hdĭp, hlăm klei mă bruă, hlăm klei dơ̆ng ƀơ̆ng huă, srăng jing ama arăng. Snăn ka ênŭm djăp ôh, snăn srăng hriăm mă ƀrư̆, knang kơ drei kơ anei, sang Aê Diê, leh anăn gŏ sang, leh phung amiêt awa đru mtô bi hriăm ñu mơ̆ng hruê anei jih jang hruê knăp, anăn kâo mjưh klei blŭ, lač jăk jih jang mĭn. Lač jăk kơ pô bi ala ti krah găp djuê, blŭ klei bi mni, blŭ klei čhưn hŏng jih jang găp djuê drei, leh lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê, khua pô mtô, kiă sang Aê Diê krah ƀuôn Jŭng, lŏ mtă mtăn kơ jih jang sang Aê Diê kơ anei êlâo hĭn, leh ti krah gŏ sang, mơ̆ng anei kơ anăp, jing drei yơh mđrăm mbĭt, ƀuh nanao, jing hlăm klei bi kƀĭn, hlăm bat hiu, hŏng jŭ leh kơ anei, čiăng Aê Diê pô srăng đru. Snăn lač jăk bi mni kơ Aê Diê, klei drei kkuh mpŭ, leh anăn jih jang hdră drei mjưh ruê̆ tăp anei. Snăn êlâo hĭn drei bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang sang Aê Diê dua boh ƀuôn, snăn mâo klei bi mguôp hŏng dua hlăk ai anei dưi atăt drei, mâo klei bi kral, bi mguôp, čang hmăng Aê Diê pô srăng hơêč hmưi kơ dua boh sang Aê Diê, leh anăn dua găp djuê, leh anăn jih jang drei msĕ mơh, sa hgăn hruê kơ anăp mâo klei Aê Diê pô dôk mbĭt atăt gai. Snăn drei bi ruê̆ hdră klei bi kƀĭn kkuh mpŭ, snăn akâo jih jang sang Aê Diê drei ngŭ dơ̆ng. Ơ Ama hmei dôk hlăm adiê ơi, brei anăn ih bi mpŭ bi jăk, brei ƀuôn ala mtao ih bi truh, brei klei ih čiăng srăng jing kơ lăn ala msĕ si hlăm adiê. Brei kơ hmei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă bi djăp kơ grăp hruê. Pap brei kơ klei soh hmei msĕ si pap brei kơ mnuih bi msoh hmei leh. Đăm atăt ba hmei hlăm klei mplư ôh, ƀiădah bi mtlaih hmei mơ̆ng klei soh jhat. Kyuadah ƀuôn ala mtao, klei myang, leh anăn klei guh kơang pioh ih pô nanao hlŏng lar. Amen. Haleluya. Aê Diê tlâo yang tuh klei hơêč hmưi kơ ung mô̆ mrâo, kơ dua nah găp djuê, kơ dua nah sang Aê Diê, mơ̆ng hruê anei truh hruê êlâo hriê. Amen. Từng ngày trôi dần mau, khi em đã có ai, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời, xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến, bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn, và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Từng ngày trôi dần mau, khi em đã có ai, em đã ước mình được làm cô dâu. Hằng đêm em luôn nguyện cầu được yêu anh suốt đời, xin Giêsu Chúa minh chứng cho tình ta. Giờ thiêng liêng đã đến, bên em giây phút này, bước giữa thánh đường hòa lòng nơi đây, hẹn rằng bên nhau trọn đời, chia nhau buồn vui, từ nay về sau mãi mãi. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn, và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Xin Cha giúp chúng con thuận phục nhau luôn luôn, và luôn yêu thương không xa rời. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Dù bao gian khó gió mưa, tình sẽ không phai tàn, vì có Giêsu hằng ở bên. Vì có Giêsu luôn ở bên.